Ja, tassa massakkut nunatsinni badmintonimi pissartanngorniunnermi semifinale aallartilerpagut. Uanilu massakkut baanitigut unammissapput Nukaaka A. Hegelund Nattoralik, Carsten Ida Sørensen, B-67, illuatungaanilu unammissallugit Rune Amassen Rafaelsen aamma Nikolaj Berthelsen, ABK Aasiaat. Uanilu dommeriussooq Christian Degn. Uani semifinalimut ingerlaarnerminni eqqaasinnaavarput. Kamp nummer 273, senior mixed double semifinale. Carsten Ida Sørensen semifinalimi, kvartfinalimi. Paneeraq Amaksen Otto Schmidt ajugaaffigisimagaat ippassaq 21-9, 21-11. Illuatungaanilu Runikkut ajugaasimallutik Malene Geisler og Morten Christoffersen, NBK Nanortalimminngaanniit 3-sætsimik ajugaasimallutik, tassanilu Runikkut Nikolajannguarlu 21-17, 17-21, 21-19-imik ajugaasimapput. Tassa ukua sanianiipput semifinali aappaani Nivi Petrussen, Erneq Mouritsen, NBK Nanortalik, illuatungaani Tina Amassen Rafaelsen, Kjeld Svendsen, ABK Aasiaat. Massakkullu makitsisoqalerpoq. Tassa makitsinermi kikkut aallarteqqaarniarnersut kikkullu paani sorlermiinniarnersut aalajangiisarput. Taava periarfissaqarput 2 minutsit patittaalaariarlutik aallartinnginnermini. Uani takusinnaavagut paani avataani, paani tunuani issiapput sungiusaasut. Uani qaninnermi Nuka Amassen, Victoria Rafaelsenilu, ABK-minngaanniit illuatungaanilu Albert Damgaard, B-67-iminngaanniit Peter Hegelundilu Paamiuninngaanniit issiaqatigiipput aajukua. Kredsmesterskabeqarnermi Nukaaka Hegelundikkut Carsten Ida Sørensenilu aamma maani Nuummi unammiuaarnermi iligiipput, Aasiannilu inuusuttuaqqat kredsmesterskaberamik Aasiammiut Nikolajannguaq Berthelsen, Rune Amassen Rafaelsenilu iligiinnikuullutik. Taakkualu eqqaamasakka malilluguugunarnikuupput. Massakkullu issiaqatigaara Noah Mølgaard. Noah, tikilluarit. Qujanaq. Ukua malinnaaffigilikkagut unammisartut assigiinngissuteqalaarput. Carsten Ida Sørensen sakkortoorujussuarmik periarfissarseriarluni smaserisinnaasartoq. Illuatungaani ABK-minngaanneersoq nukappiarartaasoq Nikolajannguaq Berthelsen taanna teknikkigissupilorujussuuvoq. Tunumuugassaq baghåndimi taasagaat assut pikkoriffigivaa. Takussavarput Nukaaka Hegelund saamiugami angillunilu taassuma angissusaa uani unamminermi qanoq sunniuteqartigissanersoq takujumaarparput. Aamma Carsten Ida Sørensen angilaartorsuuvoq. Soorluuna unamminermi aallartitsissutaasartut servinik taasagaat suloqqamik aallartitseriarnerit apeqqutaangaatsiassagunartut. Marlukkaarluni unamminermi dubbelini, mixed dubbelini. Tassa dubbelimi attuinerit siulliit pingasut pingaaruteqartorujussuupput, taakkua aalajangiisuusaramik ingerlaarnermi kikkut angribimik tigusisarnersut, taamaattumik pissanganassavarput malinnaaffigissallugit servernermilu akineranilu qanoq inissikkumaarnersut. Uani ameqtitaa taama sakkortutigitillugit qummoornerversaarnissaa pingaaruteqartarpoq sakkortoorujussuarmik smassertaramikkit. Suu, aamma arsap, suloqqap aallarteriarnerani ukua netsit qulaatilaannguaannarlugit inissilluarnissaa pingaaruteqartorujussuussooq ukua Nikkulaannguakkut Carsten Nitter Sørensenilu arsaq portunaajallanneqarniariarput. Taamatut arsamik kammooriaannaagami. Trune puani arsaq qummuugaa qummoorluanngimmat tassa ingerlaannaq Carsten Nitter Sørensenip smasherpaa. Linjedommeri talini ammut siaaraagagu tassa nalunaartarpaa arsaq suloq aninngitsoq. Tamarmik marloraarlutik maanna naligiilerput. Tassa ingerlaannaq naappallaamik qummut Nikkulaannguup patikkamiuk Carsten Nitter Sørensenip smasherpaa, massakkut siuaqqalerput. 3-2. Anivoq. Tassa linjedommeri issialluni dommerioqataasup unammiffiup sinaatungaani talini sanimut siaaraagami tassa nalunaartarpaa suloq anisimasoq. Arsamik suloqqamik aallartitseriartarnitik Carsten Nitter Sørensenip aamma Nukaaka Hegelundip unamminerup aallartinnerani iluatsilluartupilussuugaat. Nukaaka siorna inuusuttuaqqani U15-ini nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriallutik iligiiaarneranni Aana Jensen B-67-iminngaanneersoq iligalugu pissartanngorpoq. Trune Madsen Rafaelsen tassa aatsaat massakkut GM-eqqaarpoq. Nikkulaannguaq siornatigut GM-imi ilaasarnikuuvoq ABF sinnerlugu Ilulissarmiuugallarami. Aamma Nordatlantisk Projektimi taasanngitsinnit Isafjordimiormiut Islandimiullu suleqaatiginnitsinni Nikkulaannguaq Nukaakalu aamma ilaasarnikuupput. Kiap arsaq uterteriassaneraa, suloq kiap uterteriassaneraa nalornisoornikkut Nikkulaannguakkut arsaq sorianngitsoorpaat. Halli inukkujortuarnerani, nippakkiartuarneranilu pissanganarsiartornissaa tassa ilimanarpoq, aamma imaassinnaavoq pissangamik akulaarlugu taakkua kukkusaqattaarnerit massakkut takusaqattaarigut. Soorlu nangaasuugallannerit iluamik arsap suloqqap patinngitsoornerani kinguneqarsinnaasaramik maannamut taamaalisoqallattaalaarpoq. Sakkortunaarlugu anisimmagu Nukaaka Hegelund aamma Carsten Nitter Sørensen maannamut qulinik pointinnaqqapput. Uanilu 11-ramik pausersinnaatitaapput 60 sekundit, tassanilu sungiusaasut massakkut takuvugut unammisut ornillugit ikioriartoqaat. Siunnersoriartorlugit qanoq ilinikku susarniarnerlutik. Uani aamma eqqaalaarsinaarput takusinnaasatsitut Nukaaka saamiuvoq, taannalu unammisaanut imaassinnaavoq eqqumaffiginngitsooraat, taamaattumik baghåndernersoralugu forhåndianut inissittortaraa, ilaanni ilimagisinnaavarput. Taava aamma ilanngullugu oqaatigilaarsinnaavarput uku unammisut saniata tungaani unammiffimmi U15-ini nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriillutik semifinalerneranni. Tassani ABK-minngaanneersut Tina Madsen Rafaelsen aamma Kjeld Svendsen siuaqqapput. Aqqanileraaqqallutik unammisatik Nanortalimminngaanneersut maannamut tallimanik pointinnattut aqqanileraramillu minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut taakku maanna unikkallarlutik. Carsten Nitter Sørensenikkut Nukaaka A. Hegelundilu tamarmik angigamik arsap suloqqap uterteriarnerani qulaakkuminaattorsuugamik arsaq isuata tungaanut portusuumik utertinneqanngitsooraangat tassa tamatigorluinnangajaat Carsten Nitter Sørensen smashertarpaa. Nikkulaannguaq ajunnginnerujussuarmik unamminermi siuliini takutitsisaraarluni nangaasuullattaavoq. Immaqa aamma pissangalaartoq. Pinngitsoorani semifinalimi pissangasimassapput. ABK-miut angusarissaartorujuupput aamma ukioq manna takusinnaavarput kisianni pinngitsooratik pissangallutik takusaqattaarnerit massakkut takusaqattaarpagut. Ilai pukkippallaarlutik takisuumik inisittoortarpai naappallaartumillu qummooraangamikkit Carsten Nitter Sørensenip smasherlunga aalajangertarpaa kisianni paattooqatigiinnikkut aamma aatsaannguaq takuarput unittuinnarlutik arsaq tiguneqanngitsoortut massakkullu 18-7-mik kinguaqqapput. Uanilu iluatsippaa. Tassa. Nikkulaannguaq Carsten Nitter Sørensen takisuuata tungaanut inissillugu. Suloqqap aallarteriarnerani portunaarneqarmat taamaalilluni Nikkulaannguup aatsaannguaq inissilluarpaa. Maannakkut Nukaaka Hegelund aamma Carsten Nitter Sørensen 19-eraaqqapput. ABK-minngaanneersut maanna qulingiluassaat pointinnattut. Arsaq tukkaangat sungiusaasut siunnersuisarsinnaapput uanilu aamma takusarparput. Aallarteqqinnginnermini sungiusaasut arlaannik oqaaseqalaartartut taakkualu nunatsinni taanna atuuppoq Danmarkimi oqaatigisinnaavarput U15-ini taamannak ikiuuteqqusaanngitsoq. Kisianni ataatsimiinnitsinni ippassaq ataasinngormat eqqartuigatta aalajangerpugut sungiusaasut ikiuussinnaasut ukiumut ataasiaannarluta naapittarnerput eqqarsaatigalugu unammiartut siunnersorsinnaassagatsigu aamma anivoq massakkullu 12.20. 21-mut unammisaramik anivoq. Carsten Nitter Sørensen, Nukaaka A. Hegelund unamminermi immikkoortuani siullermi ajugaapput. Taavalu massakkut 2 minutsit periarfissaqarput pausernissaminnut. Illuatungaani uani takusinnaanngisatsinni Tina Madsenikkut Kjeld Svendsenilu 20-10-mi siuaqqapput. Taakku unammivaat Nanortalimminngaanneersut, NBK-minngaanneersut Nivi Petrussen aamma Erneq Mouritsen. Sassuus sættimi siullermi ABK-minngaanneersut 21-aarlutik ajugaammata maanna minutsini marlunni taakku aamma unikkallarput. Ukiuni siusinnerusuni Kujataaninngaanneersut eqqarsaatigalugit Narsarmiut pikkorittorujussuullutik, assut inuusuttuaqqani sunniuteqaqattaaleraluarnikuupput. Unikaallannerisa kingorna Nanortalimmiut taakku inuusuttuarartaat assut siuariartorput, pikkorissunik arlalinnik unammisartoqarput. Tassa eqqaasinnaavarput niviarsiaqqani ippassaq kvartfinalertoqarami, tallimat ingerlaqqittuupput arfineq-pingasuni kvartfinalertuni Nanortalimmiut tallimat, taamaattumik ingerlatsinera ajunngilluinnartumik taasariaqarparput. Narsarmiut ukioq manna peqataasut nukarlerni ukioq siorna aggustimi aatsaat aallartittutut ippassaq ataatsimeersuaratta Hans Egedep eqqaavaa, kisianni neriunarpoq siunissami aamma taakkua ajugaanniutivinnerni akuusaleqqikkumaartut. Angajulliunerulaani qatanngutigiit Ceciliakkut Karoline Josefsen Joseniusilu suli ingerlarsorput angajullerni. Sætip aappaa aallartereermat tamarmik ataaseqaqqallutik maannakkut naligiipput. Carsten Nitter Sørensen suloqqamik aallartitsivoq. Anivoq. 2-1. Sakkortoorujummik smashertaraa Carsten Nitter Sørensen takuarput. Qummoortorlu tassa ammut sakkortuumik uanilu anisippaat. Sakkortoorujummik smashertaraa takuarput iluatsittoqattaarlugulu. Aamma ilimanarpoq unillatsiarnermi sungiusaasuata Nuka Amaasinnip eqqartorsimasinnaagaa Nikkulaannguakkut Rune Amaasinnillu arsaq suloqaq utertikkaangamikku suli isuanoornerullugu isassagaat kisianni sakkortunaallattaalaarpaat sætip aappaata aallartinnerani maannalu Nukaaka Andersen Hegelund aallartitsivoq tallimaraaqqallutik arlatik marloraartut. Carsten Nitter Sørensen. Ima 1 meter 75 sinnerlugu nguatsiarpoq angissuseqarami qulaakkuminaatsorsuuvoq uku unammeqatai mikinerungaatsialaarami. Takisuumik saamiata tungaani inissikkaangamiuk Nikkulaannguup qulaateqqinnissaa ajornartorsiutigisarmagu tassa taanna eqqartorsimassavaa pinngitsoorata sungiusaasuisa. Aamma sakkortoorujussuarmik aat takuarput Nikkulaannguaq smasheraat massakkullu 6-8-mik aallartitsilerput Aasiammiut. Aamma eqqaasinnaavarput unammiffimmi saniani unammisut sætsit aappaanni unammillutik aallartereermata tassani APK-minngaanneersut aamma maanna siuaqqalluarput. Carsten Nitter Sørensen aamma Nukaaka Hegelund qulingiluaraarput arlatik arfinileraartut. Anivoq. Massakkut naligiilerput. Ani. Tassa piareersimalluarnissaq pingaaruteqartorujussuugami siulliulluni akisuussaanngikkaluaraanniluunniit tulliullutik aappassaanik suloqqap uteriarnissaanut piareersimalluarnissaq pingaaruteqartorujussuusarami tassa piareersimanngitsuuallakkaangami pisaritittoortarput. Ingasammik doublemi miximilu sukkasuumik arsaq ingerlaartarpoq. Uani aamma takuarput. Takisuumik pinnagu netti qulaatilaaginnarlugu pisaqattaaleriaramik Aasiammiut massakkut malinnaalersimasut AT aamma kukkuoq massakkullu iilileramik 1 minutsimik pausernissaminut periarfissaqarput. Tassa Carstenip sumut inissisimanissaa Albert eqqartorpaa. Pauserneqaangamik isikkanik qanoq inissisimaniarnersut iluamik patinnissaa eqqarsaatigalugu illuatungaanilu aamma Aasiammiut takusinnaavagut qummoorpallaarnagu naatsumik utertittarunikkit iluatsitsinerusinnaanissaat ilimagineqarsinnaassasoq. Uani qummoraangamik ingerlaannaq smashimik akitittaramik. Taamaattumik naatsunik inissittaarunikkit iluatsitsiffiunerup nerusartut aamma sungiusaasuat takusimavaat. Pointimik ataasiinnarmik nikingallutik unammineq aallarteqqippaat. Anivoq. Uani aallaqqaammut immaqa semifinalertoqarnera pissangatigisinnarlugu massakkut nalunngikkiartornera aamma allatut pissanganarsisarpoq. Uanilu takuarput Ilulissarmiut, Aasiammiut imminnut paatsooqatigiillutik malinnaalluarnerulertut aatsaannguaq aallarteqqaarnerminngaanniit massakkut 12-11-imik Nukaakakkut, 13-11-imik Nukaakakkut Carstenilu siuarput. Pointit ataasiinnaq nikingassutigivaat. Ai. Arsaq pukkinaarmagu Nikkulaannguamut piukkunnartorujussuarmik utersaaraluarpoq. Malinnaammersulaaraluarlutik soorlu ukua Nikkulaannguakkut Rune Amaasenilu maannakkut unikaallattuusisut. Tassa Nikkulaannguup uunga Nukaaka saniaqqutilaarlugu inissikkaangamiuk Carsten inersittarpaa, massakkullu 13-16-imik kinguaqqallutik Rune aallartilerpoq. Uani dommerit sanianiit tukisitsineq takusinnaavarput Aakku Piilu allaqqisut tassanilu kikkut saajorniarnersut kikkullu saajerfigitinniarnersut allaqqasarpoq, massakkullu Nukaaka aajuvoq Nikkulaannguaq piiulluni, taamaattumik nalunanngitsuaqqamik malinnaaffigineqarsinnaavoq kikkut sumiinniarnersut. Illuatungaani ABK-miut Tina Amassen Rafaelsen, Kjeld Svendsen. Svendsenilu aatsaaqqinnaaq ajugaapput finalimullu angullutik, taava aqagu bronzemut nanniutissapput Nivi Petrussen, Erneq Mouritsen Nanortalimminngaanniit. Illuatungaanilu massakkut isiginnaakkatsinni Nukaakakkut Carstenilu 18-13-imik siuaqqapput. Takusinnaasatsitullu Aasiammiut qummooraangamikku Carsten tungaaninngaanniit ammut saassuttarivinnarlugu ingerlarujoortippaa, massakkullu iluatsillugu 19-13-imik siuaqqallutik. Anivoq. Uali pilaa Carsten Nitter Sørensenikkut Nikkulaannguarlu imminnut unammeqqittussaapput, tamatumuuna angutit inuusuttuaqqat U15-it iligiiaarneranni semifinalimut unammisussaallugit Nikkulaannguakkut Kjeld Svendsenilu iligiillutik Carsten Nitter Sørensenikkut Inutsiaq Mølgaardilu unammissallugit. Nukaaka aamma ualimut semifinalertussaasoq suli marloriarluni. Arnat inuusuttuaqqat finalimut angupput. Nukaaka A. Hegelund, Nattoralik, Carsten Nitter Sørensen, B67. Ajugaallutik 21-12, 21-15. Tassa ukua fjernsynikkut malinnaatitsinerit saniatigut aamma nittartagakkut cup2000.dk-mi GM 2017 malinnaaffigineqarsinnaavoq, angusallu tassani takuneqarsinnaallutik. Aamma unamminerit aallartikkaangata kikkut sumi unamminersut tassani takuneqarsinnaasarput. Taamaasilluni tassa ukiut marluk tulleriisillugit Nukaaka A. Hegelund U15-ini nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriallutik iligiiaarneranni finalertussanngorpoq. Aqagu takussavarput finalemi qanoq angusaqarumaarnersoq. Nukaakap niviarsiaqqat U15-it iligiiaarneranni Emilie Sørensen B67-iminngaanneersoq iligalugu ualimut aamma semifinalertussaavoq. Aammalu niviarsiaqqat U15-it ataasiakkaarneranni aamma semifinalertussaalluni. Tassa ukioq manna aamma eqqaasinaarput dommerinik pikkorissaatitsinikuugatta tassanilu dommerit sisamat allagartartaarput. Danmarkiminngaanniit pikkorissaasumik tikisitsilluta ataasinngormat sapaatiummat pikkorissaalluni aallartippoq ippassarlu dommeriuseqattaarnermi kingorna angusinikuullutik tassani Milka Brønlund, Nuka A. Madsen, Valdemar Thomsen, Hans Ole Olsenilu allagartartaarlutik ukioq manna taamaalilluta dommeriutsivut sisamanik amerlipput uanilu unammiseqattaarnermi dommeriullittaallutillu pisarput uani aamma unamminermi avalattumi mixed double seniorini semifinali aappaa aallartingajalerpoq. Tassanilu Milka Brønlund, Toke Ketva Driver unammissapput, Klub Qatitik Malu P. Degn, Jens Frederik Nielsen, tamarmik B-67-iminngaanneersut uani unammissussami takussavagut. Sanianilu inuusuttuaqqat U19 semifinalissapput Pia Hansen, KS11, Ejler Jensen, B-67 unammissallugit. Pilunnguaq A. Hegelund, Nattoralik, Ernst Mario Dahl, B-67. Bane 3-milu massakkut unammipput semifinali aappaa seniorini inersimasuni Frederik Elsner, Susanne Valbom unammillugit Paninnguaq Davidsen, Nicky Nathansen, tamarmik B-67-iminngaanniit unamminerlu immikkoortuani siullermi ajugaapput Frederik Elsner, Susanne Valbomilu. Uani unani unammisuni aallartilersuni Milka Brønlund eqqiillioqqajaanerarami takussavarput uunga unamminermi qanoq piareersimatigiumaarnersoq. Milka semifinalit pingasut ullumi unammissuaa, massakkut mixerpoq, taava aamma doublerlunilu singlissaaq. Milka GOX Idrætsimi ilinniartuuvoq ukiup aappassaa, tassanilu ataaseq marlunngornerlu pingasunngornerlu ullaakkut immikkut badmintonimik sammisaqarlutik sungiusartarput. Aappaagulu aamma inuusuttuaqqat arlallit tassunga qinnuteqarsimasut usaamaarput neriuutigaarpullu. Taamani ilinniaqarusullutik qinnuteqartut amerlisarumaartut. Uani dommeriussooq Hans Lyberth. Ukiuni arlalinni dommeriusarnikoq aamma nunanut allanut dommeriusarnikuulluni. Iceland Internationalimi dommeriunikuuvoq siornaakkunni aallartitseqqaaratta aamma Arctic Winter Gamesimi arlaleriarluni dommeriunikuulluni. Aamma nunatsinninngaanneersut dommerit maani ukioq manna pissartanngorniunnerani Hansi taanna refereetut aqutsisuunnguatsiarpoq. Tassa dommerinik akisussaassutut piumanersoq aperinikuuarput periarfissaqaraangamilu, tassa taamannak ingerlavoq. Aamma ukioq manna dommerinik pikkorissaasoq Flemming Holmgaard ikiorlugu dommerinik naliliissorinikuuarput, tassanilu dommerit kisitsigaangamik qanoq periuseqarnersut eqqaamasassatik tamarmik eqqaamasarnerat allattortarlugu nalilertarlugit taamaalillunilu dommeriuinnarni aamma akisussaaffinnut allanit tunikuuarput. Taassumalu taamannak aperineqarnani tikilluarnikuuaa aamma iluarpoq taamannak ikiuussinnaasumik peqaratta. Unamminerni siuliini Jens Frederik Nielsen una tassilik taavalu iligisaa Malu Poulsen Degn unammilluaqattaartupilussuupput kvartfinalemi, ippassaq unammigamik Juliane Brønlund aamma Karl Jakob Thomassen qularnaalluartumik ajugaaffigereerlugit maanna semifinalimut ingerlaqqipput. Illuatungaanilu Milka Brønlund, Toke Ketva Driver ippassaq kvartfinaleramik Nuka Mark Nielsen, Patricia Simeonsen, Tennisklubiminngaanniit ajugaaffiginikuuaat 23-21, 23-21, taannalu uanga malinnaaffigigakku unammineq pissanganarluinnartumik aamma taasinnaavarput. Uanilu Frederik Elsner Susanne Valborgimilu anden sætimi 21-17-imik ajugaallutik finalimut angupput. Uanilu unammisassaat kikkuuniarnersut tassa massakkut malinnaaffigissavarput. Tassa 2 minutsinik periarfissinikuuagut unammisut patittaanissaminnut, dommerillu taanna akisussaaffigivaa malissallugu. Dommerit aallartinnginnermini katersuunneqartarput tamakkualu eqqartorneqartallutik. Uani takuarput Jens Frederik arsaat misilerarai, uanilu uani takusinnaanngilarput, kisianni illuatungaani titarneqarpoq. Paani tunuata nalaani taakkualu patitsinermi arsaat taassuma akornannittut tussaapput. Sukkavallaraangamillu ilaanni peqiterneqarsinnaasarput nuui, kisianni aamma allamik taarsiinnarnissaa aamma ilaanni orniginarnerusarluni. Uani qaninnerussapput Milka Brønlund, Toke Ketva Drifer, ungasinnerussallutillu Malu P. Degn, Jens Frederik Nielsen. Aallartitseqqaassasorlu Milka Brønlund, uani kisitsisinni takusinnaavarput A ikumaanavittoq, Milka A-jussooq, Toke B-jussooq, illuatungaani Malu A-jussooq, Jens Frederik B-jussalluni, uanilu illuatungaani A ikittaarami, tassa taakkua saaffiginnittussatut ukua kisitsisit takutippaat. Tassa unammiffiup iluani kina sumi inissisimasarnersoq eqqarsaatigalugu ippassaq unammineq eqqarsaatigissagaanni Jens Frederik Nielsen aamma Malu Poulsen Degn kina sumiinnersoq assut sungiusimarpasippaat. Sivisuumik iligiittaqattaarluni sungiusarsimaneq aamma apeqqutaangaatsiartarami taamatut iligiilluni nangaasoorpallaarnaveersaarluni unamminissaq aalajangiisoqataasinnaasarmat. Milka Brønlund siulliulluni arsamik suloqqamik maanna aallartitsilerpoq. Vi skal lige se Emilie Sørensen nede på nederst af, at hun skal have en præmie for det, der er de blev Uani takuarput aatsaannguaq takusatsinni allaanerungaartumik unammisut, tassa qummuinnarlersaarlugit ammuinnaq patittaaraat. Uani attuunerit siulliit pingasut takuarput qanoq aalajangiisuutigisarnersut. Aamma inuusuttuaqqani sanilliullugit soorunami misilittagartuneerugamik sukkatsinngaatsiarpoq aatsaaginnaq isiginnaakkatsinnut sanilliullugu. Jens Frederik Nielsen aamma Malu Poulsen Degn maannakkut siuarput pingasoqaarlutik. Dommerip qutsippallaamik saassussimasutut nalileramiuk kukkunerarpaa, Milkalu massakkut saassussanngoqqippoq. Tassa badmintonimi eqqartorneqartarpoq nunani allani saassunneq qanoq pingaaruteqartiginersoq aamma qaqugu kukkusarnersut, tassanilu eqqaasinnaavarput, kitsi aamma sammisussaavoq taavalu najugasut allermi minngaanniit atsinnerusumik eqqorneqartussaalluni. Kisianni massakkut eqqartorneqarpoq allatulaaq. Toke Ketva Drifer aamma Milka Brønlund aallartilluarput. Tassa paatsikkunnerata ingerlanerani uani Tokikkut Milkalu iligiinnerminni sioriartorsimasut takusinnaavarput. Aamma inuusuttuaraallutillu taakku iligiittarnikuugamik imminut sungiusimapput, aamma marluullutik saamiunertik immaqa iluaqutigisarpaat. Illuatungaaniilluni ilaanni puullaaqinarsinnaasarami ilimagisaminngaanniit allatut arsaq uteriataartarami. Kisianni aamma uani takuarput Jens Frederik sakkortooriummersoq massassinnaangaa massakkullu 5-6-imik minngaanniit aallartippoq. Anivoq. Tassa aana Takuarput Jens Frederik imaassinnaasoq sungiutiinnarlugu bagholdimi inisseriaraluarlugu unammisaasa saamiunera iluaqutigalugit forholdiminnut inissikkaat. Malou Petersen aamma Jens Frederik Nielsen arfinileraqqasut, Milka Brønlundikkut Tukik Trifailu arfineq-pingasoraqqasut. Nammineq ingerlavoq. Iserpoq. Tassa uani kusumi inisseqqapput Jens Frederikkut Milkalu. Arsaq nungullarnermini ajortikkamik taarserneqarpoq. Unammisut tamarmik akuerinikkut aatsaat taarserneqarsinnaavoq. Nalornissutigineqarunilu dommeri aalajangiisuusarluni kisianni nalinginnaasumik akuerisarpaat tamarmik taarserneqarnissaa. Milka Brønlundikkut quleraarput Jens Frederik Nielsen aamma Malou Petersen arfineq-pingasoraartut. Unamminerup immikkoortuani siullermi 11-eqqaartut kingorna minutsimi pausersinnaatitaanngamik oqaloqatigiilerput. Tassa imminut B-67-iugami unammigamik sungiusaasumik orninneqanngillat, taakkua imminut nammineq eqqartussavaat suna aaqqitassaanersoq. Uanilu takusinnaavarput Tukip immaqa qummoornaveersaarnissaa naatsumik inissittarnissaa eqqartoraat, uani pingaaruteqarami qummoorpallaarnaveersaarlugu, qummoorneqaraangami ingerlaannaq smassimik utertarami illuatungaaninngaanniit. Tassa Milkakkut Tukilu aallartilluartutut taasariaqarpagut, Milka peqqilliulaaraluarluni ullaaq Facebookikkut allannikuugaluartoq, immaqa pissangalaarnani immaqa aamma malugisimassagamiuk, kingusinnerulaartukkut aamma singlernissani eqqaagamiuk maanga iserluni pissangatigalugu. Tassa qummoorpallaarnaveersaarlugu ingerlaarnertik Tuki Kitva Trifarikkut Milka Brønlundillu maannamut ingerlappaat, aamma aajuna qummoornagu kisianni tamatumuuna portunaalaarlugu. Smasheriarneqarsinnaasuni inissinnaveersaarlugu pigamikkit Jens Frederik Nielsen aamma Malou Degn suloqqamik qummoorusaqattaartussanngorlugit arsaq ammoorniaqattaramikku. Taamaalillutik Milka Brønlundikkut aamma Tuki Kitva Trifarilu saassussisuunerusutut unamminerup maanga killinnerani inissisimagallarput. Tassa ingerlaannaq portuallaalaartumik saarneqaraangami Tuki ingerlaannaq smashimut inissittarpaa sukkasoorujussuarluni periartarami. Pointit pingasuinnaat nikingassutaammata unammineq mumiinnariaavoq. Iluatsitsinerliulaarnerit arlaqanngitsut tulleriiaarneranni maanna pointit marluinnanngorlutik. Tassa kisitseriaaseq pointinnattoqartuaannarnerat aallaavigalugu tassa taamani nikeriataarsinnaasarput. Tukilu anisippaa maannakkullu ataasiinnarmik nikingalerput. Milkallu Malumut smasherlugu 15-13-imik siuarput. Tassa nalinginnaasumik Arnamut smasherneqartarpoq. Uanilu aamma. Takusinnaasatsitut Melkap krydserlugu qummorpaa imminut ungasinnermut inissinniarsaralugu uanilu Jens Frederik Narlumus masserlugu iluatsippaa 14-15 Malu saavilerpoq. Jens Frederik nitsim qanittumut krydserlugu iluatsippaa A15, tassa massakkut nalingilluinnalerput. Pissanganarsiartortussaalluni aamma uani takuarput. Toki nitsimut inissittoraa massakkullu Malukkut 16-15-imik siuaqqalerput. Tamarmik 16-erarput. A19 neriutaassagaluaruni tassa aatsaat marlunnik nikingalerpata ajugaasoqassasoq 30 tungaanut taamani ingerlaasoqarsinnaalluni. Kisianni nalinginnaasumik 21-mut unammisoqartarpoq. 17-16. Tassa Malu sanioqqutilaarlugu inissikkamiuk Jens Frederikimut baghåndiata tungaanut. Tassa ammuinnavik aajuku ingerlaartitsisoq takuarput massakkullu Milkakkut 18-17-imik siuaqqapput arsarlu ajorneraramikkut taarserneqarluni. Milka Brønlundikkut Toke Kitva Drifailu unammisaminnik sanilliullutik inuusukaajunerusut aammami ukua unammisaat inuusuttorsuupput piukkunnarseruttortut. Taamaattoq nukarliunerumaaraluarlutik maannamut unammilluataartupilussuupput tamarmik 18-eraaqqapput. Aamma ukua unammisaat misilittagartugamik nunanut allanut unammiartortarnertigut misiliisaqarnikuugamik. 19-18. Sæt bold. Aatsaannguaq immaqa isiginnaartut nilliasoqarpaluttoq maluusimassagunikku tassa unammissut tassaapput U19-it. Nukapiaq nipilersiaqqallu akulerillutik unammineranni. Hans Mario Dahl aamma Pilunnguaq Hegelund. Kiisalu Aila Jensen aamma Pia Hansen unammillugit. Tassani. Nitsi. Oj. Nitsi eqqortarlugu ingerlallutik. Massakkut A20. Tassa. 22, tassa massakkut Jens Frederik naqqugivaa arsaq ajornerarlugu kisianni Tokikkut taarserusunnginnamikku dommerip aalajangiissuaa taarserniarnersoq. Tassa atuinnalerpaat 22 tungaanut massakkut ingerlanngillassapput. 21-aarlutik Milka Brønlundikkut Toki Kitva Drifailu maanna siuarput, una pointi iluatsissinnaagunikku sættimi siullermi ajugaasinnaallutik. Anivoq tassalu sættimi siullermi Toki Kitva Drifa aamma Milka Brønlund 22-aarlutik ajugaapput, Jens Frederik Nielsenikkut Malu Dangilu 20-aartut. Arsaq ilumut anisimanersoq Jens Frederik apeqquserpasinnguatsiaraluarpaa, kisiannili dommerip Hans Lyberthip issiavigisaata ataatunginnguanut tummat Hans Lyberthip aninerarpaa. Tassa titarnerni nakkutilliisut dommerillu taakkua takussutinik eqquteralugit aalajangiisarput, taannalu nalinginnaasumik apeqquserneqarsinnaanngilaq. Linjedommerit Soorunami kukkusinnaapput kisianni dommerit taakkua kukkusimasutut nalilerinikut aaqqissinnaavaat kisianni unammisut apeqqusersinnaanngilaat nalinginnaasumik taamannak aalajangiisoqaraangamik. Uanilu 2 minutsimik pauserneranni Tokikkut Milkalu eqqartorsimassuaat suna ajunngitsumik ingerlanersoq sunalu aaqqitassaanersoq uanilu aatsaannguaq takuarput Malu misililluni servertoq. Tassaavoq pingaaruteqartorujuupput aallartitsinermi aalajangiisaramik kikkut saassussatut inissittarniarnersut massakkullu 2 minutsit qaangiutinngitsut piareersimallutik nalunaarummik ansit aallartilerpoq Milkakkut aallartilerpaat. Uanilu aamma takuarput Jens Frederik nalinginnaasumik baghåndiusartumik linjedommerit takunngitsoorpaa. Taava aallartitseqqissapput takuneqanngikkuni aalajangiiffigineqarsinnaannginnami A-0 aallarteqqipput. Uani illuatungaani Hans Mario Dahlikkut siuaqqapput. Pilunnguaq. Pilunnguaq A. Hegelundilu. Tassani unammillugit Pia Hansen, Aila Jensen. Piakkut Ailarilu unamminerup immikkoortuani siullermi ajugaasimariarlutik massakkut kinguaqqapput 11-7. Arlaata immaqa maluginiarsimassuaat dommeri allattuinngitsoq tassa siornatigut uani allattaavimmi unamminerup ingerlaneranni qanoq ingerlanersoq allattortaraluaramik kisianni pikkorissaassutta eqqaavaa ukua toortakkat atorlugit pisariaqanngitsoq allattuissalluni aatsaat toortakkat ajutuussagaluarpata allattuineq aallartittussaagami uanilu. Jens Frederik Nielsen aamma Malu P. Degn sætsi aappaanni aallartilluarnerupput maanna sisamaraarput Milka Brønlund aamma Toki Kitve Driver maannamut ataaseqaaqqasut. Milka sakkortooriarmat pisalernikuusoq aamma uani takuarput. Malu tungaanut misserlugu iluatsippaa massakkullu 2-4-mut servertussanngorluni. Aallartitseriarnermini portunaajallammagu Jens Frederik ingerlaannaq natermut tutsippaa. Maannalu tallimaraarlutik Milka Brønlundikkut marloraarput. Taamatuttaaq Toki Kitve Driver aamma Malu portunalaarlugu pigamiuk ingerlaannaq inissippaa. Pointi ataasiinnaq maanna nikingassutaalerpoq. Aamma portunaalaarlugu. Taamaalillutillu Jens Frederikkut maannakkut arfinileraarput Milka Brønlundikkut sisamaraartut. Sætsip aappaani Jens Frederik Nielsen aamma Malu P. Degn ajugaassappata sætsit pingajuat aqqusaaqqaarneqassaaq. Pointinik sisamanik maannakkut siuarsimalerput takussavarput Milka Brønlundikkut Toki Kitve Driverilu angummateqqissinnaassanersut. Pointit nikingassutaasut maanna pingasuinnanngoqqipput. Toki Kitve smashiinerata kingorna tallimaraaramik arlatik arfineq-pingasoraartut. Anivoq. Jens Frederik inissilluarpaa, massakkullu 10-5-imi siuaqqalerput Malukkut Jens Frederikillu. Arsaq anivoq taamaalillutillu minutsi ataaseq maannakkut oqaloqatigiissinnaanngorput. Jens Frederik Nielsen aamma Malu Degn maannamut aqqanileraartut Milka Brønlundikkut Tuki Kitva 43-lu tallimaraaqqasut. Unammiffimmi saniani U19-it semifinalerneranni Ernst Mario Dahl aamma Pilunnguaq Hegelund sætimi siullermi, sætip aappaani ajugaapput 21-12, sætimi siullermi Aila Jensenikkut Pia Hansenilu ajugaareersut taamaalillutik sætip pingajuat maannakkut aqqusaartussanngorpaat, sætip aappaanni Ernst Mario Dahl aamma Pilunnguaq Hegelund 21-12-imik ajugaangamik. Massakkut aallarteqqilerput 11-5. Tassa uani malugisinnaavarput Milkakkut Jens Frederikillu nalinginnaasuminngaanniit killormut aallartissimasut, Milka saamiatungaani nulimut aallartilluni, taamaattumik Milka piiuvoq illuatungaanilu, Malu piiuvoq illuatungaani Tuki piiusoq. Tassa kikkut unamminerit apeqqutaalluni niviarsiaq nalinginnaasumik talerpiata tungaani aallartittarpoq, kisianni Jens Frederikkut Malulu aalajangersimapput illuatungaani aallartinniarlutik. Assut Jens Frederik inisseeriallaqqittarpoq sakkortoorujussuanngikkaluamik, taamaattoq unammisani inersillugit inissiillaqqittarpoq. Arsaq animmat maannakkut Jens Frederik Nielsen aamma Malu Degn 13-eraarput. Milka Brønlundikkut arfineq-marloraaqqasut. Aatsaannguaq takuarput dommeri Hans Lyberthip Ivan Falk nipituumik taaqqugaa arsaq anigaangami. Anivoq. Tassa isiginnaartut tusaasinnaasussavaat, dommerillu aamma tusaasinnaasussavaat arsaq anigaangami. Naappallaamik qummoorami ingerlaannaq masserfigigipput, massakkullu 15-8. Anivoq. Aamma aneqqut taamaalillutillu pointit nikingassutaasut maanna tallimaalerput. Kisianni taama nalingitsigaluni unamminermi pointit tallimat angoqqinniarnerat ajornakusoortorujussuanngortarami, maannalu pointinik arfinilinnik nikigalermata soorluuna Jens Frederik Nielsen aamma Malu Degn sætip aappaanni ajugaasalersut. Sulili unammisaa tunniutiinnaqqajanngillat. Maanna aqqanilinnik pointinnapput. Milka Brønlund aallartitsisussanngorluni. Malu krydsimut inissilluarsimanini iluaqutigalugu Milkap krydsimut periagaa ingerlaannaq ammoorpaa. Tassa arnaq krydsimut inissittarnissaa miksimik pingaaruteqartarpoq. Uanilu takisuumeeramiuk Milkap ammukanneq inissillugu Jens Frederik kukkuvoq 12-17. Iserpoq. Pointit nikingassutaasut maanna sisamaannanngorput arfinilinngoraluaramik. Anivoq. Tassa uani immaqa malugisinnaavarput nalinginnaasumik utertittagaat imaluunniit talerpiata tungaanut inissittarnerat atuutiinnartoq uffa illuatungaani unammisaat saamiusut taamaattumik forhåndianut inissittoortaraat. Kisianni taanna allanngortikkuminaattoriusarpoq. Baghåndimut inissinnasoralugu forhåndimut inissinneqartarami. Saamiut. Sætbold Jens Frederik Nielsen Malu Deinitut 20-eraarput, unammisaat 13-eraartut. Anivoq. Taamaalillutillu sætsit aappaanni Jens Frederik Nielsen aamma Malu Dein 21-eraarlutik ajugaapput unammisatik 13-eraartut. Sætsimi siullermi Milka Brønlundikkut 22-20-mik ajugaareersut suli naligiittuarsinnarput. Sætsimi siullermi Milka Brønlundikkut aallartilluaramik takussavarput sætsit aappaanni kikkut aallartilluarnerussanersut. Sætsi aappaa aallartimmat Jens Frederik Nielsen aamma Malu Dein piareersimarpasinnerullutik sætsi aappaa aallartikkamikku. Ussersornera najoqqutarissagaanni Tuki Kitvarip Milka Brønlund soorlu oqalugaa ammooqattaarniarneroqqullugu. Nitsequt takilaartumik immaqa qulaallugu Malu illuatungaani sanioqqullugu inissittarniarnissaa pingaaruteqarpoq. Milka GUX-imi atuarnermini atatillugu landstræneri suleqatigalugu angorusutani eqqartornikuuaa allattornikuullugillu massakkullu oqaatigisinnaavarput. Ukioq manna GM-imut tunngatillugu angusassani angoreersimasutut taasinnaavarput. Semifinalit pingasut angunikuuai massakkullu singlemi pissanganassaaq, immaqa taanna aamma pissangatigilaassuaa pinngitsoorani angusassani eqqarsaatigalugu qanoq inissikkumaarnersoq, kisianni siorna fiaanngornikuugami taanna taanerusumik angusaqarusilluni eqqartuinikuuvoq massakkullu semifinalit pingasut angunikuugamigit. Taakkua siorna aallartikkatta angusassani angornikuuai. Taamaattumik eqqissisimanerulaarluni immaqa unammisinnaavoq, uanilu takusinnaavarput. Jens Frederik siuangaatsiarluni piareeqqasartoq nalunnginnamiuk naattunik utertiffigineqartussaalluni. Massakkullu siuarput 1-0. Qeqertarmiut unammiuaarnissaat eqqarsaatigalugu piareersarnerit aallartereernikuugamik Jens Frederik Nielsen qasujaassutsimigut ukioq manna assut inissisimalluarpoq. Tassa landstræner Rune Svenningsen maani GM-ip nalaani maaniippoq. Arfininngorpat aqagu unnukkut kikkut landsholdimut toqqagaassanersut nalunaarutigineqarumaarluni. Tassanilu Jens Frederikkut Frederillu akornanniinnissaa ilimagilluinnartariaqarparput, kisianni kikkut allat aamma tassani ilaassanersut taanna pissangatigilaartariaqarparput aqagu unnunnissaata tungaanut. Suu, Jens Frederik ippassaq aamma unammillertingaatsiarnikuuvoq kvartfinalertoqarnerani, klubbeqatini B-67-iminngaanneersoq. Sequssuna Fleischer Schmidt unammigamiuk sætsit pingasut aqqusaaqqaarlugit angutit ataasiakkaarneranni. Tassa uani Hans Egedep isersimasutut nalunaarutigivaa Jens Frederikillu naammagittaalliutigaluarlugu dommerip naqqippaa, tassa isertutut nalunaarutigineqarummat isertutut naatsissuussaassaaq, massakkullu Milkakkut 2-3-mik kinguaqqallutik. Tukip illuariarneratigut akunnattuulaaramik Milkap paarhornerlugu akisussanngorlugu. Jens Frederik suli naammagittaalliutigilaarpaa aatsaaginnaq arsaq isersimanersoq aninersorluunniit pillugit linjedommerusorlu isumaqatiginngissuteqalaaramik. Tassanilu Hans Lyberthip misilittakkanik atorluarlugu taamaammat tuutinnerpaa. Dommerit ilai immaqa pissangalaarlutik aamma Pisarsinnaagaluartoq kisianni Hans Lyberth taanna ajoqutiginarpoq massakkut dommeriulluartorujussuusutut taasariaqarparput. Milka Brønlund iluatsikkaa Jens Frederik utertippaa massakkullu anisoq Jens Frederik linjedommeri nakkuppaa nalunnginnamiuk kisianni aatsaannguaq allatut aalajangiisimasoq Jens Frederik isumaa naapittarlugu. Kisianni massakkut Jens Frederik ingerlalluartorujuupput 7-3-mik massakkut siuaqqapput. Aallartinneraninngaanniit Jens Frederikkut sukkanerusumik pisaqattaartut malugisinnaavarput uani illuatungaani immaqa Milkakkut Tokilu sallaannerulaartumik pisaleriarmata Jens Frederikkunnut iluatsitsinermik massakkut pisoqartoq. Tassa Jens Frederikkut arfineq-pingasoraarput Milka Brønlundikkut. Ilunguaq A. Hegelund aamma Ernst Mario Dahl aatsaaqqinnaaq tassa finalemi angupput. Aqagulu bronzemik unammisussaallutik Pia Hansen aamma Ejler Jensen. Tassa Toki Kitvakkut Milka Brønlundillu iluatsinnaveeqqasorujussuuaat. Tassa 11-ertoqarami pauserlutillu nikipput. Qanorlu aaqqeriassanerlugu Tokikkut Milkalu eqqartussavaat, Jens Frederikkullu Malullu eqqartussallugu qanoq uninneruersaarlutik pissanerlutik. Tassa siuaqqangaatsiarluni aamma ilaanni arriillinertarami ajugaarsimasutut ilaanni misigilertoorluni unittuussisarneq pilertarami taamaalillunilu angutinneq aamma takuneqartarluni. Kisianni massakkut 11-3-mik Malukkut Jens Frederik siuaqqapput. Arlaatigut illuatungaaniit aallartinnerminngaanniit unammeriaatsip tigunngikkunikku tassa Jens Frederikkut Malulu ajugaanissaat massakkut ilimagineqareersinnaavoq. Kisianni pissanganarpoq suli qanoq illuatungaani qanoq qisuariassanersut. Tassa Jens Frederik qanoq sukkatigisumik periartarnera uani takuarput. 12-3-millu massakkut siuaqqalerlutik. Uani aamma takuarput Malup inissittarnera Jens Frederimmut ammaassisartoq siumuinnaq masserluni siumut presserisarnissaanut periarfissittaramiuk. Tassa arnat saavaniittup aalajangersinnaasarpaa angutit tunuani qanoq inissiisarniarnersoq. Taamaattumik arnat pingaaruteqartorujuusarput mixed doublemi unamminermi. Tallimassaat maanna pointinnapput, arlatik 13-eraaqqasut. Milka Brønlundilu maannakkut aallartitsisussanngorpoq. Arsap imaluunniit Suloqqap sukkasuumik uteqattaartillugu pineqarnerani Jens Frederik Nielsen taamatut piareersimaannaavilluni periallaqqissorujussuugami assut taamaalilluni pakasaruminaatsinneqartarpoq unammisamininngaanniit. Maanna arfinileraarlutik arlatik 14-eraaqqasut aallartitsipput. Tassa killormut inissisimagaluarput Milkakkut. 7-15. Anivoq. Mellem Emilie Sørensen, B 77, Unammisini qulaallugit Jens Frederik siumut aallaraluartoq tassa qulaallugu Milkep inissilluaramiuk massakkut 8-16-imik Tuuki aallartitsilerpoq. Netti mututsillugu qulaatsillugu Maluttoq iluatsitsilluni massakkut 17-8-imik Jens Frederik saavilerpoq. Tassa maanna siuaqqallualeramik soorluuna oqaatigineersinnaalerparpummi Jens Frederik Nielsen aamma Malu P. Degn finalimut ulannguttut, finalimut unammissallugit Frederik Elsner aamma Susanne Valbom. Taanna unammineq aqagu pisussaq naligiiffigingaatsiartumik periaannaavoq. Matchbolt. Quleraarput. Aali innukkaluttuinnarpoq. Nuannersiartorluni, pissanganarsiartorluni. Arsaarlu massakkut taarsinneqalerpoq. Anivoq. Tassalu Jens Frederik Nielsen aamma Malu P. Degn finalimut ulanngupput sætsit pingajuanni 21-11-imik ajugaangamik. Unammiffiup isigisatta saniani unammineq aallartilersoq tassaavoq U15-it niviarsiaqqat iligiiaarneranni semifinali, tassani unammissallutik Emilia Sørensen aamma Nukaaka Andersen Hegelund unammissallugit Rune Amassen Rafaelsen aamma Paneeraq Lamaksen APK Aasianninngaanneersut. Utaqqiinnarparput kikkut tulliullutik uunga unammiffimmut malinnaaffigisatsinnut avalaqquneqarumaarnersut. Tassa unammisut malinnaaffigisassavut tulliit tassaapput arnat inersimasut iligiiaarneranni semifinalertussat Susanne Valbom B-67-iminngaanneersoq taavalu Sara Lindsgaard Jacobsen Suluqartartut Kattuffiat BKN sinnerlugu unammeqataasoq, tassa Sara Lindsgaard Jacobsen maannakkut Danmarkimi najugaqarami ilinniarnermut atatillugu suloqarnermik sungiusarneq tasamani ingerlallugu unammissavaat Juliane Brønlund aamma Tina Madsen, JBF Ilulissaninngaanneersut. Juliane Brønlundikkut aamma Tina Madsenilu ippassaq kvartfinalemi APK Aasianninngaanneersut Tina Amassen Rafaelsen aamma Pia Hansen ajugaaffigereerlugit semifinalimut angupput. Unammisassaat Imaannaanngitsorujussuupput Susanne Valbom aamma Sara Lindskov Jacobsen. Aalassarikkamik imminnullu sungiusimalluarlutik. Juliane Brønlund una aappaluttumik takisuunik talilimmik atorluni kissassertoq. Ukiut arlalissuit nunatsinni pissartaasarnikuuvoq ataasiakkaarnermi, iligiiaarnermi aamma arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni pissartaasarnikuulluni. Aammalu nunarput sinnerlugu unammiartortarnikuulluni. Aqagu unnukkut nunanut allanut unammisartut nalunaarutigineqalerpata takussavarput toqqakkat akornanniikkumaarnersoq Susanne Valbom. Una assimi isigisarput. Ilimanartorujussuuvoq Sara Lindskov Jacobsen nunanut allanut unammisartut toqqagaajumaartoq. Taanna arnani inersimasuni pissartanngussangatinneqarpoq, una assimi maannakkut nuisalersoq. Teknikkigillunilu aalassarillunilu pigami maannamut qularnaalluartumik ajugaasaqattaarluni arnat inersimasut ataasiakkaarneranni semifinalimut anguttut ilagivaat. Semifinalernissamini uali pilaa unammissallugu Nina Høegh Møller, B-67 Nuumminngaanneersoq, uani unamminermi dommeriusussaq. Maannakkut makitsisitsinialerpoq tassaasoq Jørgen Kongstad. Sinaatungaani titarnermik nakkutilliisussat linjedommerit tassaapput Søren Lundblad, Kangaatsiaminngaanneersoq, aamma Hans Boesen, Nuumminngaanneersoq. Semifinalertut saniani aallartereernikuupput U15-it semifinalertut. Tassani maannamut siuaqqagallarput Truna Madsen Rafaelsen aamma Paneeraq Lamaksen. Pointimik ataasiinnarmik nikiallutik maannakkut sætti siulleq ingerlappaat, Truna Madsenikkut tallimaraartut. Tassa erniinnannguaq unammisut tulliit aallartittussaassapput uku kissassertut naammasseriarpata. Aamma semifinalertut allat pisut tassaapput Nanortalimmiuinnaat NBK-minngaanneersut U15-it niviarsiaqqat iligiiaarneranni semifinalertut tassaasut Malene Geisler aamma Nivi Petrussen, unammillugit Karline Berthelsen aamma Natasha Jones. Tassani ilimanarpoq Malene Geisler aamma Nivi Petrussen finalimut angukkumaartut arlaat tupaallatsitseriasaanngippata. Tassa unammisut malinnaaffigisassavut maanna piareerluinnalerput. Saniani U15-ini semifinalertut naligeeqalutik unammipput. Trune Rafaelsenikkut qulingiluaraaqqallutik siuaqqalaartut arlaat arfineq-pingasoqartut. Saniani unammisussat aallartilermata taakku malinnaaffigilluinnarallartigit. Arsaq maannakkut Unamminermi atorneqartussat misilittarneqarallarput. Intermiittut suloqqat piialaariarlugit quaffiusinnaasaramik, unamminerup ingerlanerani suloqqat nungullariartorneranni suloqamerngit katangarnikuusut quaffigineqarsinnaasarmata piiaqqaarneqartarput. Tina Madsen uani unamminermi siulliulluni aallartitsisussanngormat unamminerup aallartinnissaa ulaqqiinnalerparput aallartitsiffigissallugu Sara Lensgaard Jacobsen. Nikeriarnerminni paatsooqatigiinneranni Sara Lensgaard Jacobsenip natermut tutsimmagu ataatsimik maanna siuarput. Aamma qularnanngilaq ilisimaarilluaraat Juliane Brønlundikkut aamma Tina Madsenikkut unammisatik imaannaanngitsuusut. Maannamullu Susanne Valbom aamma Sara Lensgaard Jacobsen sisamaraaqqallutik siuaqqapput. Arlatik suli maannamut pointinnanngitsut. Maanna arfinilissaa pointinnapput. Susanne Valbomip arsaq inissilluataarmagu maanna arfineq-aappassaa pointinnapput. Tassalu maanna siullermeerlutik Juliane Brønlundikkut Tina Olsviglu, Tina Madsenikkut, Tina Madsenilu ataatsimik pointinneqareersut ingerlatiinni illuatungaani akisipput. Maanna arfineq-pingasoraarlutik arlatik, qulingiluaraarlutik arlatik maannamut suli ataaseqaannginnaqqasut Sara Lensgaard Jacobsen maannakkut aallartitsivoq. Aappassaa Tina Madsen aamma Juliane Brønlund pointinnapput. Aqqanileraarmata minutsi ataaseq maanna oqaloqatigilaarnissaminnut periarfissaqalerput. Unammiffimmi saniani naligiillutik semifinalerput U15-it. Rune Rafaelsenikkut maannakkut setboltertut arlatik 17-eraartut setsimi siullermi. Unammineq nangeqqissinnaanngorpoq, minutsit ataaseq ingerlarinngikkaluartoq unammisut namminneerlutik aalajangersinnaavaat unamminerup aallarteqqinnissaanut piareersimagunik aallarteqqinnissaq qinnutigiinnarsinnaavaat. Maanna aqqaneq aappassaa pointinnapput. Juliane Brønlund uani arsamik suloqqamik natermut tutsitsimmat pingajussaa pointinnapput arlatik 13-eraartut. Tamatumuunali anisimmagu Sara Lindskov Jacobsen aamma Susanne Valbom 14-eraarput. Anilersoralugu Juliane Brønlundip patinngilluinnaraluaramiuk kisianni isersimasimasoq Søren Brønlund ussersormat Susanne Valbom aamma Sara Lindskov Jacobsen maanna 15 pointinnapput, arlatik maanna tallimanik pointeqartut. Taamatut ingerlaannassagunik taanna semifinali sivisoorujussuarnavianngilaq. Maanna 17-eraarput, arlatik arfinileraartut. Arsaq anivoq taamaalillutillu Susanne Valbom aamma Sara Lindskov Jacobsen 18-inik pointinnassimalerput. Juliane Brønlundip arsaq natermut tutsimmagu maannakkut JBF-iminngaanneersut arfineq-marlunnik pointinnaqqasut B-67-iminngaanneersut 19-eraaqqapput. Unammiffimmi saniani semifinalertuni Rune Madsen aamma Paneeraq Lamaksen sætsi aappaanna aallartilluarput, maannamut sisamaaqqallutik siuaqqallutik unammissatik suli maannamut pointinnanngitsut. Uku unammisut unillatsiarneranni iluatsillugu maanna issiaqatigivara nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Rune Svenningsen, unammersuarnerit ataasinngormat aallartimmatali malinnaasoq maannamut takusaminik qanoq naliliinersoq tusarnialaassallugu. Nu sidder jeg sammen med landstræner Rune Svenningsen, der har fulgt med i kampene, siden de startede i mandags. Rune, Island Games står for døren. Det er ikke så lang tid. Jo, om et par måneder, der skal I til den svenske ø Gotland. Ja. Hvordan er din vurdering af de spillere, som vi skal regne med til Island Games? Jamen, det er rigtigt. Vi skal til Gotland i juni måned til Island Games. Og det bliver rigtig, rigtig spændende. Vi har en masse gode kampe her, en masse gode spillere, som jeg skal vælge et hold ud fra. Og det er svært at vælge, hvad for nogle drenge og hvad for nogle piger, der skal med, fordi der er hård konkurrence. Spillerne, de har trænet godt, og i løbet af den her uge, der er der vist spil på meget højt niveau for rigtig mange spillere. Den øgede konkurrence for at komme med til Island Games, har det været med til at hæve niveauet til mesterskaberne? Helt sikkert. Der er blevet trænet rigtig, rigtig godt. Det spillemæssige niveau er hævet. Vi har lige set en mix nu her, hvor niveauet har været rigtig, rigtig højt. Både drengene og pigerne har tilføjet nogle ekstra elementer i forhold til spillet. Så niveauet er hævet betragteligt. Der er en anden ting, det er teknik. Den anden ting, det er den fysiske form til at kunne klare en lang turnering til Island Games med mange kampe, og formentlig mange tætte kampe. Ja. Hvordan er spillernes form lige pt? Jamen, jeg synes, spillerne, de fleste spillere har fået trænet godt op til GM her. GM er et delmål i forhold til Island Games. Så for mange ligger formen, de ligger i rigtig, rigtig god form nu her. Og dem, der skal med til Island Games, jamen, de skal jo så også igen toppe om et par måneder. Rune Svenningsen maannamut oqaatigisai naalisaraassagaanni maannamut takusanni najoqqutaralugit nunanut allanut unammisartunik toqqaaniarnissani imaannaanngitsuunerarpaa unammisut arlallit sungiusarluarsimammata naligeeqalutik kikkut toqqagaajumaarnersut assut nalorninarnerarpaa unammisartut sungiusarluarsimapput aammalu maannamut takutitsilluaqattaarmata assut maannamut killiffiat naammagisimaarpaa aamma qasujaassuseq eqqarsaatigalugu maannamut qasujaappasimmata tamatuma tungaa aamma maannamut naammagisimaarpaa. Men hvis vi kigger fremadrettet mod Island Games de næste par måneder, hvad er det for nogle mål, de nu skal arbejde med frem til mesterskaberne? De spillere, som ender med at blive udvalgt til Island Games, de skal, efter den her uge, der skal de lige slappe lidt af. De har spillet mange kampe, og der er lidt træthed i benene og i kroppen. Så i næste uge, der skal der slappes lidt af, og derfra så begynder træningen igen. Der skal arbejdes videre i styrketræning, der skal arbejdes på med løbeskoene, ud og få løbet noget interval. Så skal de arbejde videre med de tekniske og taktiske ting, som de får at vide, at de skal hjem og arbejde på og udvikle sig med. Tassa unammisartut toqqagaasussat Island Gameseqarnissaata tungaanut maannamut suliassaat eqqarsaatigalugit eqqartorpaa maanna nunatsinni pissartanngorniunnermi nukippassuit atoreerlugit qasoqqakumisaalermata sapaatip akunnera tulleq qasuersaarsinnarlutik. Tassa sungiusarneq ingerlateqqilissavaa teknikkigissarlutik qasujaallisarlutillu. Hvad er så målsætningen? Skal vi have nogle medaljer med hjem fra Gotland? Jamen, vi går på banen for at vinde, og vi tror på det, ellers så kunne vi lige så godt blive derhjemme. Realistisk set, så bliver det svært. I holdturneringen, der er vi ikke med blandt de fire bedste seedede. Det vil sige, at vi skal møde et af de fire bedste hold i en puljekamp. Og sidste gang på Jersey, der mødte vi de topseedede fra Jersey, som bare var pokkers gode og havde et bedre hold end os. Så der tabte vi på dagen til et bedre hold. Lodtrækningen bliver afgørende, om vi møder den første seedede, eller anden, eller tredje, eller fjerde seedede. Derudfra, så kan vi begynde at sige, hvad er realistisk for holdsætningen. Men vi går efter at vinde hver eneste kamp, vi går på banen for. Om det så er realistisk, det må vi se. Jeg tror på, at med en god lodtrækning, så kan vi godt vinde medalje til et Island Games. Men tingene, de skal flaske sig, og vi skal være heldige med lodtrækningen. For vi er ikke seedet, vi er ikke favoritter til at vinde en medalje i holdturneringen. Tassa uiminnassinnaanissaa eqqarsaatigalugu soorunami neriunneqarpoq. Aasamut Island Gameseqarnerani kalaallit uiminnakkumaartut kisianni holdikkaarluni unamminissamut imaannaanngitsunik unammisassaqaramik tassani uiminnassinnaanissaa ilimagivallaanngilaa taavali ataasiakkaarluni unamminerni makitsinerit apeqqutaalluinnarumaartut oqaatigivaa taamaalillunilu suli maannamut neriunartoqarpoq aasamut Island Gameseqarnerani kalaallit uiminnakkumaartut. Og udover seniorerne, der kæmper ungdomsspillerne om at komme i betragtning til næste års Arctic Winter Games. Ja. Hvordan vil du vurdere spillernes niveau her til de her mesterskaber? Jeg synes, både ungdomsspillerne og seniorspillerne, de har højt niveau. De unge spillere, de gør det rigtig, rigtig godt, og de presser sig på. Vi kan se Toke og Milka, som lige har spillet mix i senior i semifinalen, de er faktisk reelt kun U19-spillere og var med til Arctic Winter Games sidste år. De nuværende U17 og U19-spillere, som er i betragtning til Arctic Winter Games, jamen, de har højt niveau. De træner godt, og de presser hinanden, og der er mange om buddet. Så der er hård konkurrence om pladserne. Så når vi har fået overstået mesterskaberne, så skal der arbejdes for at kunne beholde de at være i betragtning til næste års Arctic Winter Games. Det er helt sikkert. Der er ikke noget, der kommer fra aerne, og man får ikke noget gratis. Der skal arbejdes for den i den daglige træning, fordi det er der, man udvikler sig. Det er ikke til turneringerne, at man bliver bedre. Jo, det er det også, men det er i den daglige træning, og det er, når det regner, at man skal ud og have løbeskoene på, og det er lidt surt. Det er der, hvor man bliver bedre end de andre. Så der skal arbejdes hårdt fra alles side. Tassa Arctic Winter Gameseqataanissamut toqqagaasinnaasut tassaapput U17-it U19-illu taakkulu maannamut takutitsilluarsimanerarpai kisiannili imaanngilaq maanna GM-imi takutitsilluaraanni pinngitsoorani Arctic Winter Gamesimut ilaasussanngortoqassasoq sungiusarluarnikkut piukkussaaneq taanna tigummiinnarneqarsinnaavoq. Og her til sidst, hvem bliver grønlandsmesteren i herresingle hos seniorerne? Det vil jeg slet ikke svare på. Det bliver en af de fire, som er i semifinalen nu. Jeg er spændt på at se, hvem det bliver. Og det er jeg i alle kategorier, fordi jeg synes, at de enkelte spillere, som er i semifinalen, har alle sammen fortjent at være her. De har alle sammen en chance for at være med. Det handler om at ramme spændingsniveauet på dagen, og det handler om at udnytte de taktiske fordele, de hver især har for hinanden. Hvad med dameseniorerne? Jamen, dameseniorerne, det er det samme. Det bliver spændende at se, hvem der vinder. Sara, hun er favorit, men det er ikke nemt at være favorit. Alt kan ske. Det er derfor, det er sport, at det er spændende. Overraskelser, de kommer. Og det er det, som er sjovt. Tak skal du have. Velbekomme. Tassa naggataatigut nalilertilaarakku kikkut pissartanngussangatinnerai angutit inersimasut eqqarsaatigalugit ataasiakkaarneranni eqqoriaatinniaraluarakku kina pissartanngussangatinneraa semifinalimunnguit anguttut sisamat akornanni ataaseq pissartanngorumaarpoq. Aamma arnat inersimasut eqqarsaatigalugit Sara Lindskov Jacobsen piukkunnarluartatut inissisimasoq. Maannamut qulakkeerivissutut oqaatigineqarsinnaannginnerarpaa. Tassa pissartanngussangatitaaneq aamma killormut sunniuteqarsinnaasarmat unammineq naammasseqqaarlugu taanna taamatut pissartanngornissaminik qulakkeerisinnaammat aamma taanna eqqoriaruminaatsinneqarpaa naak Sara Lindskov Jacobsen maannamut taakkartumik saalereeraluarlugu. Tassa aatsaarluinnaq unammineq naammassivoq Susanne Valbom aamma Sara Lindskov Jacobsen arnani inersimasuni finalimut angupput Juliane Brønlund aamma Tina Madsen bronzenanniuttussanngortut taavalu unammiffimmi saniani semifinalertuni ajugaapput Trune Rafaelsen aamma Paniaq Lamarksen, ajugaaffigalugit Emilie Sørensen aamma Nukaaka Andersen Hegelund, sætsini marlunni ajugaaffigigamikki finalemi unammisussanngorpaat klubbeqatitik. ABK-minngaanneersut tassaasut Tina Rafaelsen Taassumalu Ilia unammisussanngorpaat aqagu finalemi taamaalillutik tassa pinngitsoorani U15-ini arnat inuusuttuaqqat iligiiaarneranni Aasiammiunik pissartanngortoqartussanngorpoq aammalu unammisassaata sølvi qulakkeereerlugu. Arnat inersimasut semifinalernerisa aappaat aallartingaalerpoq, maannamut kissasserput Milka Brønlund aamma taassuma ilia Nina Høegh Rasmussen, Nina Høegh Møller, taavalu taakku unammissavaat. Taakku unammissavaat Malu Degn aamma Paninnguaq Davidsen. Uku unammiffimmi uani malinnaaffigisatsinni semifinalerlutik unammisussanngortut tassaapput B-67-iminngaanneersut Carsten Nitter Sørensen aamma Inutsiaq Mølgaard, taakku unammissavaat ABK-minngaanneersut Kjeld Svendsen aamma Nikkulaannguaq Berthelsen. Tassa ilimagineqarnikuugaluarpoq Inutsiaq Mølgaard aamma Carsten Nitter Sørensen puljemi ajugaasuunissaat, tamannali pinngimmat tassa unamminermi siullermi ajorsarnermi kingorna ajorsarfiginikuugamikkit ABK-minngaanneersut Otto Schmidt aamma Ulloriaq Rafaelsen, taakku maanna Nanortalimmiunut semifinalertussanngortut Morten Christoffersenimut aamma Erneq Mouritsenimut. Aasiammiunut unamminermi siullermi ajorsarnermi kingorna immaqa semifinali ajornarnerusoq aqqusaartussanngorpaat, taamaalillutik unammissallugit assorsuaq pikkorissoq Kjeld Svendsen aamma Nikkulaannguaq Berthelsen. Takanna sungiusaasuata Albert Damgaardip oqaluuppai. Uani unamminermi qanoq iliorunik pitsaanerujumaarnersoq. Nikkulaannguaq ullumi siusinnerusukkut takoreerparput teknikkigissukasiuvoq. Taamaattumik unammilleruminaalluni. Taavalu aamma ilia Kjeld Svendsen sakkortungaatsiartorsuarmik smasherisarmat qanoq taanna sillimaffigineqartigiumaarnersoq takussavarput. Uani unamminermi aqutsisuusussaq Søren Brønlund takanna makitsisitsilerpoq. Unammisut U15-it semifinalertussat aappaat aamma maannakkut suli kissasserput. Kina aallartitseriaqqaassanersoq makitsissutigineqaqqaarmat maannakkut unamminissamut piareersalerput. Assut ukioq manna Aasiammiut angusarissaarniarpasipput, inuusuttuaqqat eqqarsaatigalugit. Kjeld Svendsen aamma Nikkulaannguaq ullumi kingusinnerusukkut semifinalertussaapput angutit inuusuttuaqqat ataasiakkaarneranni. Siorna inuusuttuaqqat ataasiakkaarneranni Kjeld Svendsen bronzennappoq aamma iligiiaarnermi. Siorna aamma bronzennappoq Ulloriaq Rafaelsen taamanikkut iligalugu pissartanngorniunnerit Paamiuni pimmata. Nikkulaannguaq siorna JBF Ilulissaninngaanneersoq sinnerlugu unammivoq. Bronzennanniunnermi Kjeld Svendsenikkut taamanikkut unammillugit. Uani unamminermi suloqqamik aallartitseriaasarnerit unamminerit siuliini takoreekkatsinni aamma eqaallattaariikkagut suloqqamik aallartitseriaasarnerit apeqqutaangaatsiarniarpasipput. Uani unamminermi APK-minngaanneersut, Aasianninngaanneersut ajugaassagunik Aasiammiuinnaallutik aamma finale angusinnaalluarpaat semifinalip aappaani. Aasianninngaanneersut aallartilluareermata Otto Schmidt aamma Ulloriaq Rafaelsen Nanortalimmiunut unamminerminni maannamut pointinik marlunnik siuaqqammata. Takanna Albert Damgaardip unammisussani oqaluutilaarnialerpai. Aamma Nanortalimmiut inuusuttuaqqanik sungiusaanerminni maannamut killiffiat ajoriinnagassaanngilaq, pikkorissunik arlalinnik unammisartoqarput. Aammalu semifinalimut annguttortaqarlutik. Siorna uiminnanniunnernut NBK-minngaanneersut U15-ini angunnikuunngikkaluarlutik maannamut angusatik pitsanngoriartingaatsiareerpaat, aamma suli aappaagu U15-ioqqittussanik arlalinnik maannamut ingerlalluartunik unammisoqaramik naatsorsuutigisariaqarpoq aappaagu Nanortalimmiut aamma sunniuteqarluartunut ilaajumaartut. Maannali tassa unammineq malinnaaffigisassarput aallartittussanngorpoq. Kjeld Svendsen, Carsten Ida Sørensenip tungaanut aallartitseqqaartussanngorpoq. Anivoq taamaalillutillu APK-miut taaseraarput. Anisimanngimmat maanna marloraarput. Tamatumuuna Carsten Ida Sørensenip natermut tutsimmagu. B-67-iminngaanneersut ataaseraarput. Aallarteriagarput portunaajallanneqarmat Nikkulaannguup inissilluarlugu natermut tutsimmagu APK pingasoraarpoq. Maannamut sisamaraarput. Arsaq illuatungaanuuriarneqartoq. Illuatungaanut apuuppianngimmat Kjeld Svendsenip taamaalilluni sakkortuumik smasherpaa. Tassa titarneq tunorlerpaaq tikippiarnagu tunuanoorneqaraangat Kjeld Svendsenip ingerlatiinnaavik sakkortuumik smashertaramiuk. Taamaalillutik arsaq anisimmassuk. B-67-iminngaanneersut maanna marloraarput. Smashertussanngorpaa. Inutsiaq Mølgaard, Kjeld Svendsenip tungaanuukkani iluatsimmagu maanna pingasunik pointeqalerput B-67-iminngaanneersut. Arsaq anisimanngimmat sisamaraarput. Aasiammiut arsaq illuatungaanooraangamikku portusuunik illuatungaanut apuutsilluartarmassuk maannamut taanna pointinik pissarsitsussiisoqattaarpaat. Carsten Ida Sørensenip aallarteriakkani iluatsimmagu maanna B-67-iminngaanneersut arfinileraarput. Pointinik ingerlassutaasut marluinnanngorput. Tassa illuatungaanut apuuppiarnagu qummoorneqaraangat tamatigut Kjeld Svendsenip sakkortuumik smashertarpaa assut akiuminaatsumik, maannalu quleraarput arlatik arfineq-marloraartut. Arsaq anisimanngilaq. Tassa Kjeld Svendsenimut arsaq qutsinaarneqarniariartoq assorsuaq smasherillaqqikkamik. Arsaq illuatungaanut apuuppiarnagu illuatungaanoorneqaraangat tamatigorluinnangajaavik Kjeld Svendsenip smashertarpaa. Arsamik anaasereernerup kingorna piariipallattarnissaq soorluuna Albert Damgaardip takanna unammisuminut oqaatigisaqattaaraa. Pointit pingasut ingerlassutaapput. Kinguaqqanertik annertunerulersinngikkunikku B-67-iminngaanneersut suli angummateqqissinnaapput. Aallarteqqilerput. Taamalu pointinik ingerlassutaasut maanna marluinnanngorput. Pointit ataasiinnaq nikingassutigilerpaat. B-67-iminngaanneersut maanna quleraarput. Arsaq animmat APK pointinnappoq. Suli pointit ataasiinnaq nikingassutaajuarsinnarpoq, Kjeld Svendsen orluarsingajappasikkami. Arsaq anisimanngilaq. Naligiilerput tamarmik 12-raarlutik. Tamatumuuna arsaq aallarteriakkani Inutsiaq Mølgaardip qutsinaajallammagu Nikkulaannguaq imaluunniit Kjeld Svendsenip ingerlasiinnaavik ammoorpaa. Naligeeqqilerput tamarmik 13-eraarlutik. B-67-iminngaanneersut maanna pointimik ataatsimik siuarput. Naligeeqqilerpulli. Inutsiaq Mølgaardip ammoorluarmagu B-67-iminngaanneersut maanna 15-eraarput. Arsaq anivoq. Arsaq aallarteriakkani portunaaraluarpaa Inutsiaq Mølgaardip, taamaattorli pointinnapput. Maanna pointini pingasuni siuarput. Kisianni unittoornaveersaarnissaq maanna pingaaruteqartorujussuanngorpoq. Pointini sisamani siuarput. Tassa aallartitseriartarnerit anersaartorluaqqaarluni pisarnissaat pingaaruteqartorujussuugami, uani portunaajallanneqarmat tassa Kjeld Svendsenip natermut tutsippaa. Arsaq anivoq, pointit nikingassutaasut marluinnanngoqqipput. Nalingeeqqilerput tamarmik 18-eraarlutik. Pissanganavimmik uani pointinnanniutereerlutik B-67-iminngaanneersut pointimik ataatsimik siuarput. Maannalu set boltinnallutik. Tassalu sættimi siullermi Inutsiaq Mølgaard aamma Carsten Nitter Sørensen 21-eraarlutik ajugaapput, arlatik 18-eraartut. Taava minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. Semifinalip aappaani ABK-minngaanneersut sættimi siullermi ajugaareerlutik sættip aappaani maannamut siuaqqalluarput. Uanili sætsit aappaanni ABK uani malinnaaffigisatsinni Kjeld Svendsen aamma Nikolaj Berthelsen sætsit aappaanni ajugaassagaluarpata sætsit pingajuat aqqusaaqqaartussaassavaat. Arsat aallarteriakkat qanoq iluatsitsigisinnaanera tassa apeqqutaasorujussuussaaq. Uku inuusuttuaqqat maanna 14-15-inik ukioqartut uani unamminermi unammisut ukiut arlerpaat imminnut unammisarlutik. Ukiut pingasut matuma, ukiut marluk matuma siorna Carsten Nitter Sørensen GM-imi peqataaqqaarpoq. Nikolaannguaq taamani peqataanngaannguatsiarpoq, siorna aatsaat Inutsiaq Mølgaard GM-imi peqataanngaarpoq. Kjeld Svendsen pingajussaa U15-inik GM-eqataavoq. B-67-ermiullu siulliullutik arsamik aallartitsisussanngorput. Animmat B-67-iminngaanneersut ataatsimik pointinnapput. Aappassaallu pointinnallutik. Kjeld Svendsen akunnattoormat pingajussaa pointinnapput. Arsaq Suleraq aninnguatsiaraluarpoq kisianni sinaani katsiami sinaatungaanik attoqattassimanguatsiarmagu maanna aamma aniseqqimmassuk B-67-iminngaanneersut. Sisamaraarput. Linjedommeri ussersoreersoq dommerip anineqaraluaramiuk. Maanna Inutsiaq Mølgaard aamma Carsten Nitter Sørensen tallimaraarlutik siuarput. Arlatik maanna ataatsimik pointinnattut. Nikkulaannguaq Berthelsen. Inutsiaq Mølgaardip nitsinut tutsimmagu. Maanna APK marlunnik pointinnappoq. Maannali B-67-ermiut arfinilinnik pointinnallutik pointinik sisamanik siuarsimaqqilerput. Arfineq-marloraarput. Kjeld Svendsen assorujussuaq periallaqqittarami arsaq inortuleraluarlugu timini tunumut innakartingajallugulusoq periarsinnaasarpoq arsaq animmat B-67 pointinnappoq. Tassa eqqartulerlugu una Kjeld Svendsenip periataalladinera. Arsaq qulaatingajavikkaluarsinnarluni arsaq angumeralugu assut sakkortuumik utertissinnaasarpaa. Uanilu arsap utersaartinnerani illuatungerpiaanut apuutsinneqanngimmat. Arsaq anivoq. Taamaalillutik APK maanna arfinilinnik pointinnapput. Nikkulaannguaq eqqortissimagami. Aakkami, taamaattumik unikaallalaartariaqassapput. Piaarigunanngikkaluarpoq kisianni suloqarnermi malittarisassat malillugit smasherinermi unammisaq eqqoriaannavillugu smasherisoqarpat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarsinnaavoq. Neriunniarta Nikkulaannguaq Berthelsenip unamminerminut una akornutigissanngikkaa. Malittarisassat malillugit aattoqanngilluinnartussaavoq, unammineq ingerlaannassappat. Imaluunniit aammik kusertoqanngilluinnartussaavoq. Jens Frederik Jensen og Frederik Elsner, B-67, mod Sebastian Bendtsen, BKM, og Carl Jakob Thomassen, BF. Dommer er Hans Thorsen. Nikkulaannguaq Berthelsenip ammukartariaqarnini ussersorluni oqaatigivaa. Uggornarpoq. Taama pisoqarmat. Immaqa imermik nillertumik aanini kingaartilaariarlugu Nikkulaannguaq Berthelsen unamminermi peqataaqqilersinnaassasoq neriuutiginiartigu. Sættimi siullermi B-67-iminngaanneersut Carsten Nitter Sørensen aamma Inutsiaq Mølgaard 21-18-imik ajugaapput. U15-ini semifinalip aappaani Otto Schmidt aamma Ulloriaq Rafaelsen aatsaaginnaq sættinik marlunnik ajugaallutik finalimut anngupput. Inutsiaq Mølgaard aamma Carsten Nitter Sørensen Ulloriaq Rafaelsenimut aamma Otto Schmidtimut unammereernikuupput. Takanna Nikkulaannguaq takanna immersulerpoq. Nuka Madsenip angajuni takanna oqaluuppaa ikiukkiartoqulaarlugu. Tassa qatanngutigiit peqatigiiffimmi ingerlatseqatigiikkamik Nuka Madsen aamma Utertoq Madsen. Arlaliuppummi APK-mi ingerlatsisoq, kisianni ukiuni makkunani inuusuttuaqqani ingerlatsilluaqaat APK-minngaanneersut niviarsaaqqanilu tassa guld til sølvilu iligiiaarnermi qulakkeerlugu. Nikkulaannguaq Berthelsen takanna qummukaqqippoq. APK arfinileraaqqalluni aallartitseriartussanngorpoq. Arsaq animmat pointinik nikingassutaasoq maannakkut ataasiinnanngorpoq. Nikkulaannguaq Berthelsen aallartitsivoq. Minutsiaq Mølgaardip ammoorluarmagu illuatungaanut Nikkulaannguup apuutinngimmagu B-67-iminngaanneersut qulingiluaraarput. Anisimooq taamaalillutillu attoqillannassorigaluarakku attoqillassimasuuppagu APK pointinnassagaluarami. Tassalu maanna aqqanilinnik pointinnammata minutsi ataaseq oqaloqatigiillartiartoqarsinnaavoq. Aajuna issiaqatigivara APK-miut sungiusaasoralugulu dommerini sorpassuartigut suleqataasutut immaqa taasinnaavarput. Aap, tassa Utertoq eqqaatsiarpara aatsaaginnaq, inuusuttuarartasi U15-it angusarissaartussanngorput, niviarsiaqqat iligiiaarnermi imminnut unammisussanngorput, aamma finalimut annguttortaqareerpusi U15-it nukappiaqqat iligiiaarneranni. Maannamut qanoq piareersartigigassi taama angusarissaartigilerpisi? Tassa ukiut kingulleq Paamiuni GM-ertoqarmat tassa tikikkattali takusinnaaleratsigu ukioq manna sungiusarnerit atorluarutsigu ukiut taanna massakkut piareersarfiginikuuarput. Taava taamanikkumiilli qaammatit pingasukkaarlugit annertusiartortumik, sukaginerujussuartumik sungiusaanikuuvugut taama piareersarlugu. Maanna APK-miut arfineq-pingasunik pointinnapput, B-67-ermiut aqqanileraartut. Arsaq illuatungaanorpiarneqanngimmat Kjeld Svendsenip smasherlualaavippaa. Kjelli assorsuaq siuariarsimavoq arsaq qummoorluarneqanngikkaangat sakkortoqisumik smashertarlugu. Suu, tassa kisianni ajoraluartumik aallarnissatsinnut U14 qaangiupput isikkamigut ajutoorujussuarami aallaqqaammut napisorigaluaramikku. Aap. Taava kisianni qujanartumik napisimanngilaq kisianni isikkami arsaatilluni orluarsisimagami. Imaat formigitsaartorujussuuvoq kisianni aamma takutitsilluaqaaq, anniakujuttaraluarpoq kisianni Kelliuna imaluunniit Kalaasiuna imaaliallaannaq tunuartitassaanngitsoq. Tassa aatsaaginnarmik maluginiarlugu soorlu orluarsingajappasittut ittoq immaqaana taanna isikkani ippigilaaraat suli. Tassa suli anniaasarpaa suli pullakkami aamma. Maanna pointinik tallimanik siuarput B-67-iminngaanneersut. Suu, tassa aamma Karsteni malugivara ilitaarsimavoq, una nukappiarannguaq qanoruna atia eqqaamanngilara kisianni. Inutsiaq Mølgaard. Inutsiaq Mølgaard assut siuariarsimasoq eqqaamannginneq qanoq kisianni ilisaraara. Malugisinnaavara Karsteni maakataarsimasoq. Taamaattumik aamma qullaallanneqariaraangat Karsteni pissilluariarluni anaasisarpoq, ukioq kingulleq ilerisaa nakuinnerulaarnikuugami taava ukioq manna malunnarpoq imminut tatiginerorpasittoq. Siorna Aala Jensen pissartanngoqatigivaa sakkortuupilussuuvoq. Sakkortuupilussuuvoq taanna aap. Nalunngilara kisianni Karsteni tunuat imaattoq Aalarimut tunukannianiikkami taava Ataasikkaarnermi nummer 4-nngorpoq. Aap, Kalaasi nummer 3-nngorluni. Suu. Pointit marluinnaat nikingassutaapput. Ineriartortinnerliorneqarmat tassa ingerlatiinnavik pointimik pissarsinermik kinguneqarpoq. Ugguartupilussuuvoq takanna. Unamminerup uani killiffiani. Portunaaramiuk uani Inutsiaq Mølgaardip arsamik aallartitseriarnini. Aamma ilaatigut inuusuttuaqqat nukingerpallaalaartaramik arsamik aallartitserialernermi immaqa sekundit marlussuit anersaartoqqaalaariarlutik pisartuugunik imaluunniit servit pitsaanerit pisarsinnaagaluarpaat. Suu, tassa ilumoorpoq taanna, piummartusarnermi taanna immaqa piareeqqanngivillutik aallartitsisarnerat nalinginnaasarami pingaartumik inuusuttuaqqani. Inersimasut unammilluartartut tassa. Matchbold, Inutsiaq Mølgaard aamma Carsten Ide Sørensen. Tassa aaqqissimariaruni aallartilluarsinnaasuuniuk. Tassa. Tassalu finalimut angupput Inutsiaq Mølgaard aamma Carsten Ide Sørensen 21-18, 21-19-imik ajugaallutik. Ujaminnannissartik qulakkeerpaat. Kisianni aamma uku unammisaat pikkoreqaat iluatsitsinerliulaartarnerit assigiinngissutaasut pointimininnguanik nikingatitsipput. Aatsu tassa ersarikkami imaattoq, natermut tunnganermut, taamani taasarparput Kirarfeq ila. Aap. Taava kalaasi niut illuatungaa ippiami sianganerutinnermut. Taava alloriaqqinnissannik arlalinnik annaasaqartarami. Tassami allatut ajornaqaaq aamma, maani naatsorsuutigisatsinninngaanniit angusarissaarluarneruvoq aamma una, imaaliallaannaq tunuartitassaannginnami sukataarnertuujugami imaat. Tassa ataasiakkaarnermi semifinaleqqittussaavoq Kjeld Svendsen. Ukioq manna naggataamik U15-ini unammeqataasoq aappaagu U17-inut qaffattussaq. Suu. Nikolannguaq eqqaamanerlunngikkukku suli U15-ioqqittussaavoq. Suu, tassa, Otto Schmidti, Nikolannguaq, Trone Paneeraq, aamma Aasianniittuuteqarpugut angutinngitsoornikut. Taakkua U15-ini aappaagu pinngitsooratik aamma puttallartussaapput. Unammiartissinnaasagut killeqarput, tamarmik unammiartissinnaanngilagut. Aamma angutinngitsuulaatsiarnikut, nuannaaqaanga aamma Ulloriaq Rafaelsen. Taanna kredsmesterskabimi angutinngitsuullatsiarnera ukiut taakku ukua kingulliit pingasut ilaasortaanermini uatsinnut takutitai pitsaaqimmat toqqarnikuuarput, toqqaannaq angutinngikkaluarluni maani, immaqa ataqqinaatitut, tunissutitut, GM-eriartinnikuuarput, taamaalilluni aamma takutitsilluarpoq finalemi tuupilimi angulluni. Suu, assut unamminermi siullermi Inutsiaq Mølgaard aamma Carsten Ide Sørensen ajugaaffigereerlugit maanna finale angugaat suli ajorsartinneqaratik. Ujaminnannissartik qulakkeerlugu, Otto Schmidtikkut, Ulloriaq Ulloriaq Rafaelsenilu suu. Suu. Tulluusimaarnarpoq aamma nuannerpoq. Aqqutaa taanna kingumut ukiut kingulliit pingasut, Ulloriap ingerlaarfigisaa taanna massakkumullu aamma angusaat tulluusimaarnaqaaq. Assut tuppallernarpoq. Pilluaqqusaajarparput annertuumik. Suu. Unammersuarnerit sinnerini iluatsitsilluakutsoorisi. Qujanaq, qujanaq, qujanaq. Tassalu maanna kissassertut tulliit tassaapput angutit inersimasut ilingiaartut, Michael Kleist, ilingalu Nicky Eriksen Nathansen, unammissallugit Toki Kitve Driver, aamma Sequssuna Fleischer Schmidt. Maanna kissasserput semifinalemi unammissallutik. Unammiffimmi saniani semifinalemi aappaani unammisut tassaapput Karl Jakob Thomassen, aamma Sebastian Bentsen. Tassani Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner B-67-iminngaanneersut siuaqqalluarput. Tassani unamminermi aqutsisuusussanngorpoq Hans Lyberth. Kassassertoqariarpat arsallu uani unamminermi atorneqartussat misilittarneqariarpata tassa unammineq aallartittussaassooq. Tassa ilimanartorujussuuvoq finalip aappaani, finalimut annguttussat semifinalip aappaani tassaajumaartut Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner sungiusarluarnikooqaat ukioq manna. Aamma Karl Jakob Thomassen, JBF-iminngaanneersoq. Semifinalimi ullumi unammisussaavoq, ippassaq pissanganaqisumik kvartfinalimi Nicky Eriksen Nathansen sættit pingasut aqqusaaqqaarlugit ajugaaffigereerlugu. Nukippassuit ippassaq Kaali Jaakup atorpai takussavarput ullup sinneranut qanoq tamanna sunniuteqarumaarnersoq. Aamma semifinali allat ingerlasoq maannakkut tassaavoq arnat inersimasut iligiiaarneranni Nina Høegh Møller iligalugu Milke Brønlund B-67-iminngaanneersut, klubbeqatitik B-67-iminngaanneersut Malu Degn aamma Paninnguaq Davidsen unammillugit maannakkut semifinalerput. Tassani unamminermi dommerip kisitsissutaasa allagartaat ICF-imi tarrisimagiammata ajoraluartumik oqaatigisinnaanngilaa qanoq inissisimanersut. Ukuli unammisut malinnaaffigilikkagut aallartinnissaminnut maanna tassa piareerput. Oqaatigisariaqarparput Michael Kleist, 45, ukiut 45 angoreernikuugamigit ukiumigut maannamut inuusuttunut akuulluataartukasiuvoq. Sættimi siullermi semifinalip aappaani Frederik Elsner aamma Jens Frederik Nielsen 21-7-imik ajugaapput. Unammineq aallartippoq. Aallartilivippoq. Illuatungaaniit aallartitseriartussaapput. Tassa kisitsisit marlunngorlugit avinneqarsinnaanngitsut qallunaatut Ulitaalin taasagaat saamiata tungaaniit aallartinneqartarput. Kisitsisit marlunngorlugit avinneqarsinnaasut talerpiata tungaaninngaanniit aallartinneqartarlutik. Uani unamminermi aallartitseriaqqaartussat tassaapput Michael Kleist aamma Nicky Eriksen Nathansen. Sequssuna Fleischer Schmidt ippassaq kvartfinalemi Jens Frederik Nielsenimut pissanganaqisumik unamminikuuvoq. Setsit pingasut aqqusaaqqaarlugit Jens Frederiup semifinalimut anngunnini qulakkeernikuuaa. Aamma nunanut allanut unammisartunut toqqagaaniuttunut akuugami Sequssuna Fleischer Schmidt. Ukioq manna aamma takutitsilluarusuttupilussuuvoq. Aamma sungiusarluarnikuupput tamarmik, ukioq unammerfiusoq imaluunniit timersortarfik ammaqqinniariarmat sungiusarlutik aallartikaanikuupput. Maanna pingasuni tamarmik pointinnapput. Tassa arsaq qummoorpallaarnaveersaarlugu, sukkasuumik uterteqattaarlugu pigamik maannamut pointit sisamat Toke Kitve Dreverip Sequssuna Fleischer Schmidtillu iluatsippaat maannalu tallimmerlugit. Tassa inuusuttuaqqat suloqarnermi suloqaat plastikkiupput inersimasulli suloravinnik, suloralinnik arsaaraqarlutik unammisarlutik taakku inersimasut suloqarisaat plastikkininngaanniit sukkanerupput. Taamaattumik inersimasut nukittunerunerat aammalu suloqqap atugaasa taamatut sanaajunera pissutigalugu inersimasut iligiiaarlutik unammineranni sukkasoorujussuarmik arsaq uterteqattaarneqarsinnaasarpoq. Arsap patinniariarlugu ketchup qummoornissaa tassani pingaaruteqartorujussuusarluni. Maanna Sequssuna Fleischer Schmidt aamma Toke Kitve Drever arfineq-marlunnik pointinnaqqasut arlatik sisamaraartut aamma uterteriarneqartoq. Illuatungaanut apuuppiarnagu pimmat ingerlatiinnavik Toke Kitve smasherpaa. Nicky Eriksen Nathansen ippassaq semifinalimut angutinngitsooqqalaarnikuuvoq aamma unamminermi kingullermi ippassaq unammigami Karl Jakob Thomassen ABF-iminngaanneersoq unammillugu qularnanngilaq taanna unammineq aamma nukipparujussuarnik atuiffiginikuuaa. Maanna sætsit aappaata aallartinnerani semifinalip aappaani Karl Jakob Thomassen aamma Sebastian Bendtsen. Taavalu unammisaat Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner naligiinnerullutik sætsit aappaat aallartippaat. Ukuli malinnaaffigisagut nikinganerumaarput maanna Toke Kitve Drever aamma Sequssuna Fleischer Schmidt aqqanilinnik pointinnakkamik minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut periarfissaqalerput. Tassa unammersuarnerni ullumi aallakaatitsinerup aallartinnerani Michael Kleistip oqaluttuarisaatut oqaatigisinnaavarput, B-67-imi klubbeqatigiit unammisillugit ileqquuvoq, unammiffiup avataani allanit aqunneqartannginnissaat unammiffiup iluani isersimasut kisimik tamanna aquttarlugu. Setti imaluunniit arnat semifinaliata aappaani. Maannamut takusinnaasakka malillugit. Finalimut angupput Milka Brønlund aamma Nina Høegh Møller. Paninnguaq Davidsen aamma Malou Poulsen Degn ajugaaffigalugit. Mixed doublemimi arnat angutillu akuleriillutik ilingiiaarneranni ullumi siusinnerulaartukkut Milka Brønlund ajorsaqarluni maanna finalimut angunnissani qulakkeerpaa. Toke Kitve Driver sakkortungaatsiartorsuarmik aatsaaginnaq smashereersoq. Taakku maanna 13-inik pointinnassimalerput, arlatik arfineq-marloraartut. Arsaq anilersoralugu aatsaaginnaq Saqussuna Fleischer Schmidt akunnattuuallakkami, taamaalluni arsaq uterteriarnerani qutsinaarmagu ingerlatiinnavik illuatungaaniit ammoorniaqattaarlugu aallartipput. Anivoq taamaalillutillu Niki Eriksen Nathanassenikkut maanna qulingiluaraarput, arlatik 13-eraaqqasut. Saniani semifinalertut tamarmik arfineq-pingasoqaaqqallutik maannamut nalunngipput. Niki Eriksen Nathansenip smasherlualaavimmagu maanna qulinik pointinnapput. Imminnut nalunngitsorujussuupput. Sungiusarnermi sapaatip akunneranut arlaleriarlutik sungiusartaramik imminnut unammilaartuartaramik uku semifinalimi imminnut unammisut, taamaattumik imminnut nalunngitsorujussuupput. Toke Kitve Driverip arsaq Suloraq inissillualaavippaa. Taamaalillutillu maanna 15-issaa pointinnallutik, arlatik maannamut aqqanileraaqqasut. Pointit nikingassutaasut maanna tallimaalerput. Semifinalip aappaani sætsit aappaat maanna ingerlasoq. Frederik Elsner aamma Jens Frederik Nielsen aqqanileraarlutik maanna siuaqqapput, arlatik qulingiluaraartut. Toke Kitve Driverip arsaq illuanoorpinngitsoormagu. Pointit nikingassutaasut arfinilinngorput, Niki Eriksen Nathansen aamma Michael Kleist maanna aqqaneq-marloraarlutik. Maannali arlaat 19-eraarput. Sætbold anguliivikkaluarlugulu Sequssuna Fleischer Schmidtip Toke Kitve Driverillu iluatsinnaveeqqalaarpaat. Taamaattoq maanna sætbold anguaat. Una sætbold Michael Kleistip aamma Niki Eriksen Nathansenip anigorallarpaat. Suli arfinilinnik sætboldeqarput unammisaat. Anivoq taamaalillutillu sættimi siullermi Sequssuna Fleischer Schmidt aamma Toke Kitve Drifer 21-eraarput arlatik 14-eraartut. Semifinalip aappaa angutit inersimasut ilingiaarneranni suli naligiiffioqaluni maanna ingerlavoq. Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner 14-eraaqqallutik siuaqqapput, Sebastian Bendtsen aamma Karl Jakob Thomassen maannamut 12-eraaqqasut. Angusaraluarlugit kinguaqqilaartarlutik pigamik. Maanna minutsit ataasiuinnarpoq uku unammisut malinnaaffigisatta aallarteqqinnissaannut. Suloqqamik aallartitseqqaartussaq tassaannguatsiarpoq Sequssuna Fleischer Schmidt. Sequssuna Ilulissani JBF-imi aallarteqqaarnikuuvoq. Dem der nummer 3, de får en bronzemedalje. Dem der 1 og 2, de spiller finalen. Taamatuttaarlu aamma ukiut arlalialukasiit Michael Kleist JBF-imut unammisartuunikuulluni. Nick Eriksen Nathansen ilinniarnermilu atatillugu Nuumminngaanniit aallaqqallattaagami, tennisklubben Qaqortuminngaanneersoq unammisartuuffigillatsiarnikuuaa. Aamma Narsamiillatsiarnikuunnguatsiarpoq. Toke Kitve Drifer B-67-imi meeraallunili aallartinnikuuvoq, maannamut tassa suli tassani unammisartuulluni. Aallarteriagaq siulleq Sequssuna iluatsinngikkaa Nick Eriksen Nathansenikkut aamma taamatut iluatsitsinerunngivipput uani aallarteriarnerminni. Anivoq taamaalillutillu Michael Kleistikkut maannakkut marlunnik pointinnapput. Minutsit qulaannerani portunaajallanneqarmat ingerlatiinnavik Sequssuna Fleischer Schmidtip natermut tutsippaa. Arsaq illuanut peqqarluinnarmat Michael Kleistip iluamik illuanoorsinnaanngimmagu tassa Sequssuna Fleischer Schmidtip natermoorlualaavippaa. U15-it niviarsiaqqat semifinalernerat aallartereernikuuvoq. Nukaaka A. Hegelund tassani semifinalimi unammivaa Nivi Petrussen Nanortalimminngaanneersoq. Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner matchballteqqapput maannakkut. Pointimik ataasiinnarmik nikingalerput. 19-20. semifinalip aappaani. Maanna Tuki Kitva Dræber. Sequssuna Fleischer Schmidtilu siuariartoq qilerput. Aatsaarluinnaq semifinalip aappaa naammassivoq. 19.20-eqqallutik arsap aallarteriarnerani Karl Jakob Thomassenip arsaq anisimmagu, taamaalillutik Frederik Elsner aamma Jens Frederik Nielsen 21-19-imik ajugaapput, sættimi siullermi 21-7-imik ajugaalluareerlutik. Sættip aappaanni Sebastian Bendtsen aamma Karl Jakob Thomassen ilungersuatitsilaavissuleraluarput. Maanna semifinalertut uku malinnaaffigisagut naligiilerput. Michael Kleist aallartitseriartussanngorpoq tamarmik qulingiluaraaqqallutik. Maannalu Michael Kleistikkut pointimik ataatsimik siuarput, uani unamminermi siullermeerlutik siuaqqalerlutik. Aallarteriarneqartoq portunaajallanneqarmat Sequssuna Fleischer Schmidtip atermut tutsippaa. Arsaq anisimanngilaq, taamaalillutillu Michael Kleist aamma Nicky Eriksen Nathansen aqqanilinnik pointinnakkamik minutsi ataaseq oqaloqatigiittussanngorput. Pointimik ataasiinnarmik nikingallutik maanna oqaloqatigiipput. Aamma isiginnaartunut nalunaarutigilaarsinnaavarput, tassami poorskikkut pissartanngorniutfiusartorujussuummata, raatiukkut pissartanngorniuttuninngaanniit aallakaatitsineq aamma maanna ingerlanneqaleruttortoq takusinnaavara, raatiukkut aallakaatitsisut maani Nuummi Illorsuarmi Timersortarfimmi isersimallutik unammersuarnerni akisussaasoq Albert Damgaard maannakkut oqaloqatigivaat. Sequssuna Fleischer Schmidt aamma Tuki Kitva Dræber pointimik ataatsimik siuarsimaqqilerput. Animmalli maannakkut tamarmik aqqaneq-marloraarlutik naligiipput. Suloqaq ajortiallassimammat nutaamik tiguseqqaalaariarlutik maannakkut aallarteqqittussanngorput. Naligeeqalutik sætsit aappaat maannakkut ingerlappaat, tamarmik 14-eraarput. Sukkanerujussuarmik arsaq sætsimi siullermi uterteqattaarnikuullugu Sequssuna Fleischer Schmidtikkut, soorlumi maanna sætsit aappaanni unikaallannerumaalersut. Anivoq taamaalillutillu Sequssuna Fleischer Schmidtikkut maanna 15-inik pointinnapput. Suloqarparujussuit pissartanngorniunnerit ingerlanneqarneranni atorneqarsimanissaat ilimanarluarpoq. Suloqqat innarliallattullu allamik taarserneqartarput, tassa ukua inersimasut atugaat innarliallassimagaangamik ingerlaarnerat ingerlaannaq allanngortarami naatsorsooruminaassillutik. Tamarmik maanna 16-eraarput, Michael Kleist aallartitseriartussanngorluni. Maanna siuarput, tassa uani sætimi Michael Kleist aamma Nicky Eriksen Nathansen ajugaassagaluarput, tassa sætip pingajuat tassa aqqusaartariaqassavaat. Sætimi siullermi Sequssuna Fleischer Schmidt aamma Toke Kifte Driver 21-14-imik ajugaanikuupput, maannali sætip aappaanni naligiinnerujussuullutik unammipput. Anivoq taamaalillutillu pointinik marlunnik Michael Kleist aamma Nicky Eriksen Nathansen siuarput. Tassalu maanna 19-inik pointinnapput, soorluuna sætip aappaat iluatseqqajaaleraat. Aarimmi sætbold maanna angugaat. Tassalu 21-16-imik Michael Kleist aamma Nicky Eriksen Nathansen sætip aappaanni ajugaammata sætip pingajuat aqqusaarneqartussanngorpoq. Minutsit marlussuit oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput sætip pingajuata aallartinnissaata tungaanut. Unammisut namminneerlutik dommeri nalunaarfigisinnaavaat unamminerup aallarteqqinnissaanut piareerlutik oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartut minutsit marluk suli qaangiussimanngikkaluarpataluunniit. Michael Kleist takanna piareerpoq. Hvornår blev programmet ændret til U17 ikke skulle spille? Er det lang tid siden? Sætip pingajuanni Michael Kleist aamma Nicky Eriksen Nathansen pointinnaqqaartuupput. Sætimi siullermi unammilluataarnertik suli Sequssuna Fleischer Schmidtikkut Toke Kifte Driverillu ativissoqqinnginnamikku maannali arsaq animmat aallartitsisussanngorlutik. Anivoq taamaalillutillu Nicky Eriksen Nathansenikkut pingasoraarput. Nikki imminut ingeriutigaluni illuatungaaneerumanera asuliinnarsimanngilaq. Pointimik pissarsisissutaavoq. Aninngilaq taamaalillutillu Sequssuna Fleischer Schmidtikkut maanna aappassaa pointinnapput. Pointinik kingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Tamarmik sisamanik pointinnammata maanna. Sequssuna Fleischer Schmidtikkut aallartitsereersut unammineq ingerlaqqippoq. Taamatut sivisuumik arsaq sakkortuumik uterteqattaarlugu pineqartarnera nukipparujussuarnik atuiffiusarpoq. Qasujaallisarluarsimanngikkaanni tamanna unamminerpassuit aqqusaarlugit unammisaqattaarnermi unamminerit tamakkiallugit taamatut ingerlaarnissaq ajornakusoortorujussuulluni. Maannakkut issiaqatigivara B-67-ermiut sungiusaasuat Albert Damgaard siullermik, ukua tikeqqaalaarutsigit U15-it nukappiaqqat iligiiaarneranni, Asiamiut unammineranni sætsit marluk aqqusaarlugit ajugaanerat qanoq illit nassuiaatissaqartippiuk unamminermi nikingassutaasunut? Tassa nikingavallaanngikkaluarpoq immaqa pointinik kisianni imaat, anaasillaqqissorujussuupput Asiamiut. Ima ajugaasinnaasut ima nalilerneqarsinnagaluartik. Kisianni uanga misigaara ima taktikkikkut unamminermi taanna atorniarsimavara coacherakkit uku inuusuttuaqqat. Qujanartumillu taava tusaaniarsimallutik piumasannik. Qanoq iliornissaat illit kissaatigisimaviuk tassani unamminermi? Naamik tassa uanga unammininni unammisuutik piumasaqarfigisarpakka torrattumik servernissaat, uunga servicesaatit qummoorpagut smashissavarput tassa allaminaani. Immaqa amigaatigilaarsimavara imatut unamminerup ingerlaqqinnerani, imaattoq. Slagit amerlasigaangata ilaanni immaqa paatsiveeruttortarpoq sussanertik. Tassa taanna amigaatigilaannarpaa inuusuttuaqqat. Aatsaaginnaq semifinalip naammassisup angutit inersimasut iligiiaarnerani semifinalimi naammassisumi Frederik Elsner aamma Jens Frederik Nielsen ajugaaffigivaat Karl Jakob Thomassen aamma Sebastian Bensen. Sætsit aappaat naligiiffioqisoq. Taanna illit unammineq qanoq ilersinnaaviuk? Tassa uanga aamma iserfigaakka taakku imaat coacherlugit sætsit aappaani. Sukkavallaalaartumik ingerlalersimapput, Karl Jakobikkut imaat oqartarpoq flat spil assut atorniarsimavaat taavalu aamma taanna malittoorlugu aallartikkaluarama ajorsangajavipput aamma sætsimi. Maannamut tassa inersimasut eqqarsaatigalugit B-67-ermiut angussaqassaartussanngorpasipput, illit taakkunannga sungiusaasutut qanoq killiffik nalilersinnaaviuk? Tassa immaqa uanga nuannaarutigalugu oqarsinnaavunga tassa Nuummi unammisorpassuaqaratta, badmintonertartorpassuugatta, marlunngornerit tamaasa ulikkaavillugu seniorit kakkattut imminut unammisaqattaartarput. Taava senioreqqissaartarpara assingi unammisinnissaat. Pikkorissuup nalusumuortarpaa aamma, tassa qallunaatoorlugu varieertarpakka unammisassaat. Taava tassuuna pikkorissinera imaat malunnartarpoq. Taava tassa maannakkut uani semifinalip aappaani Sequssuna Fleischer Schmidt aamma Tuki Kitva Driver sætip pingajuanni aqqanileraaqqallutik siuaqqapput arlatik arfineq-pingasoraartut. Mikael Kleist una angajullersaasutut taasinnaasarput ukununnga inuusukkaanut ilungersuatitsilaavissoqattaannguatsiarpoq. Suu, tassa taamaalluinnarpoq, soorlu uanga taamani 45 ukioqarallarama. Immaqa rutinersuarnik ulikkaarluni taanna unammisaqattaarpoq. Tassa aamma unammisaat Sequssuna imaattoq Tukilu. Assut pikkorikkamik talenteqarlutik. Taava unammivaat Mikaeli rutineq. Taavalu Nikki hard hitter. Smashillaqqissoq pikkorissoq aamma. Teknikkinngissorujussuarlu. Ja, tassa teknikkigippoq. Kisianni aqussinnaaguniuk pitsaassagaluarpoq ila aamma. Ippassaq huilaarparput anillaangalluni semifinalimi ajorsartoq singlemi. Kisianni ajunngilaq, Nuummiut finalertussat amerlaqaat. Maanna tassa pointimik ataasiinnarmik nikingallutik ingerlapput. Tassa pointit marluk pingasunnguit uani unamminermi immaqa aalajangiisooriaannaapput. Suu, tassa imaakkami servernerit tamaasa pointinnattaramik. Taava taktikkiusorujussuusarpoq qanoq servissanerluni, qanoq akissanerlugu. Imaluunniit qanoq iluatsitsineq innersoq. Tassa angriberniarsariinnavittarpoq massakkut Sequssunakkut saassussipput pointinnallutillu. 12-13. Maannamut illit tassa 70-ikkunniilli nunatsinni suloqartarneq akuuffigalugu ingerlaarputit, ullumikkut 2017 killiffigaarput, suloqartartut pikkorissutsimikkut ukiut taakku ingerlasimanerat eqikkakannissagukku qanoq killiffipput maanna ippa? Massakkut ima killiffipput seniorinik naleqqiullugu. Seniorit amerlanerujussuupput massakkut pikkorissut, aamma pikkorissut tullii. Taamani 70 80-ikkunni imaassimavoq Lennartilu uangalu marluinnaanngajaannaalluta. Tassa immaqa elitiusimavugut. Taava sinneri nalunngeqattaarput utoqqatserpunga ajorsarfigisussaalluta. Kisianni taamaakkunnaarnikuuvoq, massakkut pikkorissorpassuit top 1, 2, 3, 4, 5, 6 tamarmik pikkoreqaat. Juniorimi ima naleqqiutissagutta immaqa massakkut pitsaanerulaarpoq taamani unammisaqallaartut imaat seniorit. Maanna Tuki Kitva Driver aallartitseriartoq ingerlatiinnavik Nick Eriksen Nathansenip natermut tutsimmagu tamarmik 15-eraarput. Kikkut pissangalersoornaveersaarsinnaanersut uani peqqutaangaatsiarniarunarpoq, Sequssunami iluatserujussuarpaa uani illuatungaanut toqqarluinnarmat. Tassa ukua unamminerat imaat aamma landsholdudtagelsimut immaqa imaattorsinnaasorujussuussaaq, naleqartorujussuusinnaassaaq. Ajugaasut ilimagisinnaassavaat immaqa landsholdimut ilaanissaat. Arlaat ajorsassappata oqassaaq immaqa naamik finalinngilatit illit ima landsholdinut ilaasinnaanngilatit. Tassa tamakkuarpassuit apeqqutaasarput. Ukua finalimi angunnissamut chance kingulliugami ukununnga. Michael Kleist aamma Nick Eriksen Nathansen pointinik marlunnik maanna siuarsimalerput. Tassa Sequssunap tigusussagaluarpaa taanna tunuaneertoq. 19-erlutik massakkut rutinip servilerpaa. Pissangasoorluni immaqa ilua makinngitsoorpaa Michaelip. 17-19. Tassa immaqa aamma pingaartorujussuussaaq Nick Eriksen Nathanielsenikkut siuaraassagaluarpata ukua inuusuttut Qeratavallaamik pissusilersunnginnissaat suli upperaalugu pointit pingasut angumerisinnaallugit. Tassa massakkut match ball. 20-rarput, yes. Formandi matchboldeqalerpoq. Aap. Badminton formandi. Matchboldi siulleq aningoqallarpaat, suli matchboldi marluk pigivaat Michael Kleistip aamma Nicky Eriksen Nathansenip. Anivoq. Pissangasoorluni immaqa Nicky. Suu. 19-20. Qaangertillutik pissangunik. Sætip pingajuanniittunuku maanna. Ja, tassa kingullerpaaq taanna. Anivoq. 20-20. 22. Paatsoorlutik. 20-erinngitsoorpaa Michaelip. 20-20. Til de unge, taama taasarpaat ilaa. Aap. Ilusuttuaqqanik. Nick immaqa pissangasoorluni qerattartorsimavoq. Matchboldi pingasorujussuaq aqqusaaraluarpaat. Sequssuna Fleischer Schmidt eqiingalluarnermigut matertutsippaa. Tassa taanna aamma ulorianartoq anitseqqaani krydseraanni. Qanoq oqartarpat iluatsippallaarneq. Oj, pissanganaq. 21-21. Ajorsangajalluinnaqqeqqissaarpoq uani aatsaannaq aallartitami. 21-21 taamaalillutik 23-moortussanngorlutik. Michael Kleist. Matchboldeqaqqilerput Nicky Eriksen Nathansen aamma Michael Kleist. 22-21 matchbold. Rutine. Tassalu finalimut annguppoq. Suloqartartut kattuffianni siulittaasoq Michael Kleist takanna nuannaartupilussuuvoq, ilialu Nicky Eriksen Nathansen. Sættimi siullermi aallartilluaraluaqisut Sequssuna Fleischer Schmidt aamma Tuki Kitve Driefer ajugaaffigalugit. Taamaalillutillu tassa Tuki Kitve Drieferip aamma Sequssuna Fleischer Schmidtip aqagu bronzennanniunnermi unammisussanngorpaat Sebastian Bendtsen aamma Karl Jakob Thomassen Ilulissaninngaanneersut. Sebastian Bendtsen maannakkut Danmarkimi najugaqarpoq. Taavalu finalemi unammissapput Michael Kleist aamma Nicky Eriksen Nathansen unammissallugit iligiit Jens Frederik Nielsen aamma Frederik Elsner tamarmik B-67-iminngaanneersut. Unamminermi U15-it niviarsiaqqat U15-it semifinalerneranni maannamut unammillutik Malene Geisler, NBK, Nanortalimminngaanneersoq, unammillugu Trune Amadsen Rafaelsen, tassani naligeeqalutik unammipput. Sættimi siullermi Malene Geisler, NBK-minngaanneersoq, ajugaanikuuvoq. Uani semifinalemi Trune Amadsen Rafaelsen ajugaassagaluaruni Nukaaka A. Hegelund Nattoralimminngaanneersoq unammisussanngussagaa. Pointinilli marluinnarnik nikingapput. Maannalu kissassertut isigisagut tassaapput U17-it ataasiakkaarneranni semifinalertussanngortut tassaasoq Karoline Josefsen Josenius arsarnerit Narsaminngaanneersoq unammissallugu Pilunnguaq Andersen Hegelund Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Tassa eqqaasinnaavarput U15-it unammersuarneranni ukioq manna arnat inuusuttuaqqat U15-it ataasiakkaarneranni U15-ini peqataasinnaagaluarluni, Tina Madsen Rafaelsenip toqqarnikuummagu U17-ini unammeqataassalluni aammalu semifinali angullugu maannakkut Miinannguaq Petersen Nattoralimminngaanneersoq unammillugu. Kisianni taakku unammiffianni pointilersuut issiaffigisatsinninngaanniit tarrisimangajammat oqaatigisinnaanngikkallarparput unammineq qanoq ingerlanersoq. Tassa uani unamminermi malinnaaffigisassatsinni aqutsisuussaaq Jørgen Kongstad. Unammisut aallartinnissaat maanna utaqqiinnalerparput. Sættit pingajuanniissimagamik, imaluunniit sættimi siullermiuna, aap, sættimi siullermi ajugaasoqarsimammat maanna nikikkallarput Miinannguaq Petersen aamma Tina Madsen Rafaelsen. Ilimanaraluarpoq U15-ini Tina Madsen Rafaelsen ajorsartinneqarsinnaanaviarunanngikkaluarpoq ukioq manna, assorsuaq pikkorippoq Aasianninngaanneersoq. Qularnanngilaq ateq taanna siunissami tusarfigillattaasalerumaarparput. U15-ini semifinalertut aappaanni, sættit aappaanni, Rune Rafaelsen, Tina Rafaelsenip nukaa, sættit aappaanni ajugaammat, sættit pingajuat aqqusaaqqaartussanngorpaat. Unammineq malinnaaffigisassarput aallartippoq. Karoline Josefsen Joseniusip illuatungaanut apuutinngimmagu Pilunnguaq Andersen Hegelund aallartitsivoq. Arsaq aninngimmat sinaatungaani nakkutilliisoq linjedommeri Hans Boesen ammut tikkuarpoq. Nalunaarlugu arsaq suloqaq anisimanngitsoq. Animmat maannakkut Karoline Josefsen Josenius aallartittussanngorpoq. Anivoq taamaalillunilu Pilunnguaq Andersen Hegelund maannakkut aallartitsisussanngorpoq. Inissilluarnaguli taamaalilluni Karoline Josefsen Josenius maannakkut pingasoqaarpoq. Miinannguaq imaluunniit Pilunnguaq Hegelundip una unammineq. Uani unamminermi malinnaaffigisatsinni aqutsiusutut taasinnaalluarparput, maannamut siuaqqalluarpoq quleraarluni. Unammisaa Karoline Josefsen Josenius arsarnerit Narsaminngaanneersoq. Maannamut suli pingasunik pointinnaqqasoq. Maannalu aqqanileraarmat minutsi ataaseq oqaloqatigiilaarnissamut periarfissaqarput. Angajuata Cecilia Josefsen Joseniusip takanna oqaluuppaa. Maanna aallarteqqinnissaminnut piarinnguatsiarput. U15-it semifinalertut uku unammisut unammiffiata saniata tungaani naligeeqaat. Trone Amassen Rafaelsen maannamut tallimaraaqqasoq. Paamiuni, Nanortalimminngaanneersoq Malene Geisler arfinileraaqqasoq. Sætti pingajuanni. Tassami Pilunnguaq Andersen Hegelundip siuaqqanini tamassa annertusiartuaarusaarpaa. Semifinalertut aappaanni U17-ini Tina Amassen Rafaelsen aqqanileraarmat minutsi ataaseq oqaloqatigiillatsiareerlutik unammineq aallarteqqilerpaat. Miinannguaq Petersen maannamut arfineq-marloqaqqasoq. Maanna Pilunnguaq Andersen Hegelund 16-eraarpoq. Anivoq taamaalillunilu maannakkut Karoline Josefsen Josenius arfinileraarpoq. U15-ini semifinalertut uku unammisut malinnaaffigisatta saniani unammisut naligiimmersuleraluarlutik maanna nikinganerumaalerput. Pointit 11 maanna anguneqarmata oqaloqatigiittoqarpoq. Maannamut Malene Geisler sætsit pingajuanni 10-eraaqqalluni siuarpoq. Trune Madsen Rafaelsen maannamut tallimaraaqqasoq. Ukioq manna nutaamik U15-ini niviarsiaqqani pissartanngortoqartussaavoq, siorna U15-ini niviarsiaqqani pissartaasoq Tina Madsen Rafaelsen ukioq manna U17-ini unammeqataaniarluni aalajangernikuummat ataasiakkaarnermi. Maanna Pilunnguaq Andersen Hegelund pointinik arfineq-pingasunik siuaqqagami qularnarunnaarpoq sætsimi siullermi ajugaasussanngortoq. Kisianni aamma siornatigut takusaqarparput sætsimi ajugaarujussuartoqaraluartoq, sætsip tulliup ingerlanerani allanngortoqarsinnaasartoq. Maanna 19-eraarpoq. Karoline Josefsen Josenius, Narsaminngaanneersoq, 10-leraartoq. Sætbolti siulleq Karoline Josefsen Joseniusip anigorallarpaa. Aallartitseriarnerminilu anisimmagu maannakkut Pilunnguaq Andersen Hegelund 21-12-imik sætsimi siullermi ajugaavoq. U15-it niviarsiaqqat semifinalerneranni maanna siuaqqallualerpoq Malene Geisler. Matchbolterluni 20-raarluni. Trune Madsen Rafaelsen maanna qulissaa pointinnattoq. Nanortalimmiut angusartik ukioq manna pitsanngorteriarluarpaat. Pinngitsooratik niviarsiaqqat ataasiakkaarneranni ujaminnattussanngorlutik. Tassalu maannakkut Malene Geisler Nanortalimminngaanneersoq U15-it niviarsiaqqat ataasiakkaarneranni finalimut annguppoq. Trune Madsen Rafaelsen bronzenanniuttussanngortoq. Aatsaaginnaq U17-it semifinalerneranni Tina Madsen Rafaelsen sætsit pingajuanni ajugaavoq. Uku unammisut malinnaaffigisatta ajugaasuat aqagu finalimi unammisussanngorlugu Miinannguaq Petersen aqagu taava bronzenanniutissaaq uku unammisut malinnaaffigisatta ajorsartuanut. Anivoq taamaalilluni uani sætsimi Karoline Josefsen Josenius pointinnaqqaartuuvoq. Ilunnguaq Hegelundip pointit aappaat maannakkut pissarsiarivaa. Karoline Josefsen Josenius siulliulluni pointinnereersoq maannakkut. Pilunnguaq Hegelund sættimi siullermi ajugaasuusoq siuariartoqqilerpoq. Uani smasheriaanermini Pilunnguaq Hegelundip iluatsippallaanngikkaluaraa, taamaattoq uterteriarnera iluatsinneqanngimmat Pilunnguaq Andersen Hegelund arfineq-marlunnik pointinnappoq. Karoline Josefsen Josenius pingasoraarpoq. Uuma unammiffiup malinnaaffigisatta eqqannguani saniani semifinale tulliuttoq aallartilersoq tassaavoq Sara Lindskov Jacobsenip aamma Nina Høegh Møllerip semifinalernissaat. Tamarmik taakku B-67-iminngaanneersuupput, kisiannili Kattuffik sinnerlugu, BKN sinnerlugu Sara Lindskov Jacobsen maanna Danmarkimi najugaqartoq unammivoq. Pilunnguaq Andersen Hegelund siulliulluni aqqanilinnginnami pointinnammat maannakkut minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut periarfissaqalerput. Sættimi siullermi Pilunnguaq Andersen Hegelund ajugaalluareersoq maannalu siuaqqalluarluni angummassinnaanissaq Karoline Josefsen Joseniusimut ajornakusoortorujussuunnguatsiarpoq. Arsaq anisimanngilaq, taamaalillunilu Karoline Josefsen Josenius pointinnappoq maanna arfinileraarluni. Tassa unammiffiup teqeqquinooqattaarluaramiuk Pilunnguaq Hegelundip pointit maannamut pissarsiarisaqattaarpai. Maanna Pilunnguaq Hegelund 13-eraaqqasoq, Karoline Josefsen Josenius arfineq-marleraaqqavoq. Pilunnguaq Hegelund aallartitsivoq. Uingerpaalukasinnik siuaqqaleraluarnikuulluni maannakkut unittoortuusivoq Pilunnguaq Andersen Hegelund. Uani siumuinnaarlugu. Smasserlualaavikkamiuk 15-eraarpoq. Karoline Josefsen Josenius quleraaqqasoq. Anivoq, taamaalillunilu Karoline Josefsen Josenius aqqanileraarpoq. Anivoq, taamaalilluni Pilunnguaq Hegelund pointinik arfinilinnik siuarsimaqqilerpoq. Karoline Josefsen Joseniusip angujartumisaaleraluaramiuk. Arnat inersimasut semifinalerneri marluk unammiffinni saniliini ingerlapput. Sara Lindsgaard Jacobsen, Nina Høegh Møllerilu semifinalerput. Sara Lindsgaard Jacobsen maannakkut arfineq-marloraaqqalluni siuaqqalluni. Arfineq-pingasoraarpoq, Nina Høegh Møller sisamaraartoq. Pilunnguaq Hegelundip matchbolt maannakkut pissarsiarivaa. Taamaalillunilu U17-ini finalimut angunnissani tassa qulakkeerpaa. Suli matchboltit arfineq-pingasorsuummata angutinnissaa ilimanarpallaanngilaq. Tassalu ajugaavoq 21-12. Sættimi siullermi aamma taamatut angusaqareerlutik. Sættip qiterpaarnerani angujartukumisaaleraluarsinnarlugu Karoline Josefsen Josenius unikaallakkami. Unamminerup naajartornerani Pilunnguaq Andersen Hegelundip siuaqqanini annertusitsikkiartuaarusaaramiuk taamaalilluni U17-ini finalernissani qulakkeerpaa. Siorna U17-ini finalerpoq Paamiuni pissartanngorniunnerit pimmata klubbeqatini. Miinannguaq S. Petersen taamanikkut ajugaaffigalugu siorna U17-ini pissartanngorpoq, ukioq manna finalemi unammisussanngorpaa Tina Amassen Rafaelsen, APK Aasianninngaanneersoq. Unammersuarnerit aallartinneranni puuliakkaarluni unamminerit pimmata Pilunnguaq Andersen Hegelund aamma Tina A. Rafaelsen unamminikuupput naligeeqalutik unammereerlutik. Tassani Tina A. Rafaelsen ajugaalluni takussavarput aqagu finalemi qanoq unamminerat naammassineqarumaarnersoq. Maannakkut semifinali aallartittussanngortoq tassaavoq Carsten Nitter Sørensen aamma Nikkulaannguaq Berthelsen. Carsten Nitter Sørensen B-67-iminngaanneerpoq. Nikkulaannguaq Berthelsen APK Aasianninngaanneerluni. Kissassereerpata unammineq taanna aallartissaaq. Nuummut qujavugut. Tassa aajuku nukappiaqqat U15 Carsten Nitter Sørensen, Nikkulaannguaq Berthelsen, 2 minutsimik patitaanissaminnik periarfissaqarput. Dommeriuvoq Søren Brønlund Kangaatsiaminngaanniit. Suulut aamma siulersuisuni ilaasortani, kattuffimmi siulersuisuni ilaasortaavoq. Ukiunilu arlalinni dommeriasarnikuulluni Kangaatsiamilu KS11-mi ingerlatseqataasuunikuulluni. Ullumi mixed doublerimi ukua aamma unammisut takunikuuagut tassanilu eqqaallatsiarpara Nikkulaannguaq Nordlands Projektimi peqataanikoq Narsami ingerlatitseqataagatta. Massakkullu Aasiammiuuvoq siornatigut Ilulissani badmintonertarnikuulluni. Miximi takuarput takisuumik qummoorneqaraangami ingerlaannaq masserneqartartoq. Pissanganassavarlu massakkut singlemi qanoq ingerlajumaarnersut. Er her omkring halv seks, seks. Saniani unammisut eqqaallatsiarsinnaavagut Sara Lenskov Jakobsen, Nina Høegh Møller ajugaaffiginikuuaa, massakkullu muminnikuupput illuanilu semifinali aappaani Milka Brønlund massakkut siuaqqavoq. Tooloqqalluni illuani takusinnaanngilara qassiunersoq, kisianni Paninnguaq Davidsen unammivaa. Milka oqaloqatigiinnerani pissanganerarpoq, kisianni piareeqqanerarluni ullaatungaa peqqilliulaarnikuugaluarluni. Kisianni ingerlalluartorujuuvoq ullumikkut aamma unammiseqattaarnera ingerlanerani siorariaataa malunnarsimalluni. Uani Sara Lenskov Jakobsen. Massakkut siuarpoq 1-0. Nina Høegh Møller sinaanut anikkamiuk. Aajuku aallartilerput Albertip naggataamik Carsten Dieter Sørensen oqalukkaa takuarput, dommerillu dommerit piareeqqanissut qulakkeeriarlugit aallartilerpai. Tassanilu Carsten Dieter Sørensen aallartitseqqaassooq. A-0. Ajunngilaq. Kullaannguaq siuarpoq 1-0. Mixed duopilermata naatsunik saveqattaartut takugutsigu massakkut singlemik takisuunik saveqattaartut takusinnaavagut. Tassanilu Nikkulaannguup tunuatungaanut inissisilluarsinnarlugu Carsten Niederip netsimut portunaalaarlugu inissikkamiuk ingerlaannaq Nikkulaannguup masserlugu iluatsippaa massakkullu anisittoorlugu. A2. Nikkulaannguaq 3-2. Sakkortorujummik tassa massakkut aamma ingerlasut takusinnaavagut naappallaamik takisuummerneqarami ingerlaannaq masserneqartartoq. Anivoq. Carsten Nieder. 5-3. 6-3. APK-mi sungiusaasoq utertoq Amaaseniuvoq, B-67-imilu sungiusaasutut issiapput Albert Damgaard aamma Per la Cour Vahl. Peeri U19-ini unammisartuuvoq. Kingusinnerulaartukkullu aamma nammineq unamminiarluni. 7-5. Nikkulaannguup anisikkamiuk. Carstenip siuarpoq 9-5. Nikkulaannguup krydsimik masserlugu inisilluaramiuk 6-9 aallartilerpoq. Uani takusinnaavarput Carstenip Nikkulaannguup saamiata tungaanut inissinniarsarisaqattaaraat periarfissaqaraangami. Netsimut dropperluarlugu 8-10-mik saverpoq Nikkulaannguaq. Iserpoq. 9-10. Carsten 11-ramik 60 sekundimik pausersinnaatitaangamik sungiusaasuisa siunnersoriartorpaa qanoq unammisinnaanerlutik. Utertullu nikorfaqatigivaa panini Tina Madsen Rafaelsen aatsaaqqinnaaq finalimut annguttoq. Saamiata tungaanullu inissikkaaraangami niaqqun kaajallallugu round the head-imik taasakitsinnik patittarnissaa Tina eqqaangaat takusinnaavarput. Carsten aallartitsilerpoq 11-9. Tassa aatsaaqqinnaaq takuarput krydsimut masseraa aamma massakkut taanna atorlugu Nikkulaannguaq iluatsitsisorujuuvoq. Uanilu naatsumik saaveramiuk qulaallugu inersippaa. Timut. Carsten i 13-10. Nikulaannguaq 11-13. Droppimut Carstenip netsi qulaatilaaginnarlugu sallequttarlugu inersippaa. Nikulaannguaq krydsimut anisikkamiuk Carsteni 15-11. Sungiusaasut tassa periarfissaqarput arsaat tukkaangami siunnersuissallutik, kisianni arsaq ingerlaartillugu siunnersueqqusaanngillat. Dommerit taakkua eqqumaffigisartussaavaat. Taamaattoqassagaluarpat kisianni ukioq manna taanna ajornartorsiutiginngilarput. Netsimooramiuk 14-16. Unammiffiussaat tungaanullu tunuata tungaanullu inisseqattaarnerat uani takusinnaavarput baghåndianut Carstenip saamiata tungaanut inissittaaraa. Carstenillu ajornartorsiutigisaramiuk taanna Nikulaannguup iluatsittaarpaa tassunga inissikkaangamiuk. Smashialu tigulluarlugu krydsimut inersippaa, massakkullu naligiilerput. Nikulaannguaq Berthelsen, ABK, Carsten Nitter Sørensen, B67. Carsteni anisippaa krydsimut 17-16. A-17. Sanianilu Sara Lindskov Jacobsen. Nina Høegh Møller ajugaaffigivaa anden sætimi 21-16. Finalimullu ingulluni. Carsten siuarpoq 19-18. 20, sætbold 18. Tassa pointimik ataasiinnakkuni sætimi siullermi ajugaassaaq. Kisianni Nikulaannguaq angummatissaguni 21-rpoq. Tassanilu Carsten Nitter Sørensen unamminerup immikkoortuani siullermi ajugaavoq 21-18. Uumeriarlutik 2 minutsimik periarfissaqarput oqaloqatigiinnissaminnik. Suna aaqqitassaanersoq tassa uani eqqartorpaat suna ajunngitsumik ingerlanersoq ingerlatiinnassanerlugu. Uanilu takusinnaavarput utertut ussersuisoq saamiata tungaanut inissikkaangami Nikulaannguup tungaanut saamiata tungaanut round the headsimik tigusarniarlugu. Tassa taanna sakkortunermik utertitsissutaasinnaagami baghåndiminngaanniit. Taanna semifinalernerani aappaani massakkuugallartoq Paninnguaq Siuaqqavoq pausipput. Paninnguaq iliveqqaarsimagami. Tassani Milka første sætsimut ajugaanikuulluni kinguaqqarillarpoq qassinik pointeqarnersoq maanngaanniit takusinnaanngilara. Aallarteqqilerpullu. Dommerini toortaatini mumitsippai massakkullu Carsten Niederi første sætsimut ajugaasimasutut takusinnaavarput itsertoq. Kisitsini takisuumik saaveramiuk ingerlaannarlu takitigut utertiffigitikkaminut masserpaa iluatsillugu 1-0-imik siuarpoq. Anivoq. Tassa Albertikkut oqarfigisimassavaat aappassaani qummoorfigitikkuni tassa massertussanngorlugu aammalu uani takuarput takisuumeeriarlugu aappassaani takisuumeerfigitikkaminut masseraa. Tassa taanna taktik malinniarlugu isumaqatigiissimassapput. Iserpoq. Naappallaalaarami Nikolaannguup masserlugu iluatsippaa. Torrallivillugu akivaa Carstenilli inuttaata tungaanut masseramiuk nalingeqqilerput A3. 4-3. Nukappiaqqat nukarliit semifinalertut aappaat Morten Christoffersen, NBK, Kjeld Svendsen, ABK. Aallartingaalerput massakkut kissasserlutik pasittaripput. Nikolaannguaq A5. Tassa Carsteni iluatsitseqattaarluni masserfigitikkani utertittaarlugit massakkut siuarpoq 6-5. Anivoq, 8-5. Nikolaannguup baghåndiata tungaanut saamiata tungaanut inissillugu naanaarlugu utertikkamiuk Carsten ingerlaannaq masserlugu iluatsippaa massakkullu siuaqqalluni. 10-5. 11-5. Pausertussanngorpullu. Illuani nukappiaqqat A1-eqqapput. Jeg har tænkt mig, at Noah skal have dem på i morgen. Og egentlig så tænker jeg, at hvis vi nu virkelig skal, det kan godt være, at vi nu skal 20 sekundinngoraangata dommerit tassa taasarpaat 20 sekundiinnanngortoq, taannalu taaneqaraangamik sungiusaasut anillattartussaapput baaniminngaanniit. Unammisullu aallarteqqinnissaminnut piareersartarlutik. Qaangiukkaangallu tassa piareeqqillutik aallarteqqittartussaapput, massakkullu Carsten sioqqavoq 11-5. 6-11. Pikkulaannguup portunaarlugu Carstenip ammoorpaa massakkut sioqqalluni. 13-6. Arnaq inersimasuni Paninnguaq Davidsen anden sætimi ajugaavoq. Taamaalillunilu Milkamut tredje sætternialerluni. 2 minutsimik pausertussanngorput. Nikkulaannguaq 7-14. Anivoq. 15-7. Aamma portunaarlugu Carstenimut 16-7-ertippaa. 17-7. Tassa massakkut taasariaqarparput Carsten Ida Sørensen angusassaajunnaartoq. Arlaannik pisoqariataanngippat. Ai, aamma nitsimoortoorlugu Carsten siuartippaa 18-7. Anivoq. Salloqittaalluni toqorperamiuk inersillugu massakkut Carsten siuarpoq 19-8. 20, matchbold 8. Massakkullu finalimut angunissaminnut pointimik ataatsimik periarfissaqarpoq. Taamaalillunilu ukioq manna pissartanngorniunnermi finalimut anguttuuvoq nukappiaqqani nukarlerni Carsten Ida Sørensen, B-67 Nuuk, ajugaaffigalugu Nikkulaannguaq Berthelsen. Anden sætimi 21-8. Illuanilu naligiipput Morten Christoffersen, Kjeld Svendsenilu aateeqqallutik. Uanilu sungiusaasuusut qujaffigiartorpaat dommerit aamma qujaffigalugu. Tassa landstræneritta dommerinut pikkorissaasartut Danmarkiminngaanniit maanga peqataajartortartut eqqaasarpaat nuannertoq maani badmintonertut imminut unammigaangamik baanimi unammigaluarlutik nuannaarlutik unammineq naammassisaraat. Tassa Danmarkimi sakkortoorujussuarmik pisarsimagamik. Imminnut immaqa kamaatilaartarlutik pillutik. Aqagu qulininngaanniit bronzeniunnerit finalillu ingerlatissuagut. Ukiut arlallit bronzeniunnerit aallartinnikuuagut unammissutitut. Siornatigut finale kisimi ingerlattarnikuullutigu. Massakkullu JBF-qatigiillutik unammissapput Nico Thomsen aamma Liam Fussing Rosbach. Liami massakkut Danmarkimi efterskolemi atuarpoq. Nico Ilulissaniilluni. Pissanganassappullu. Arnat inersimasut unammersuarput. Naligiippasittorujullutik. Paninnguaq Davidsen, Milka Brønlundilu. Unamminermi uani dommeriulerpoq Isaias Petersen. Paamiuninngaanniit aamma ukiut arlallit dommeriusarnikoq. Aamma kattuffimmi siulersuisuni ilaasortaavoq. Mikitsilerpullu. Mikitsinermilu. Paninnguaq, Milka Brønlund, 28-mik siuarsimanerarpaat. Uanilu makitsipput nukappiaqqat U17-it. Periarfissaqarpullu saaffisallutik imaluunniit aappaa saaffisasoq imaluunniit paani sorlermiinniarnerlutik. Taava aappaa illuanik periarfissaqarluni. Unamminerit ilaanni paani sorlermiinnissani toqqarneqartarpoq. Ilaanni illuanit illuanut assigiinneq ajoramik iluaannginneq salliutillugu toqqarneqartarpoq unamminerup ingerlanerani muminnerani ajunnginnermik mumittussanngorlutik kisianni taanna maani eqqarsaatigineqartarnersoq kisianni fjernsynikkut unamminerit isiginnaarnerani taakku eqqaaneqallattaartarput. Unammiffiit ilaanni aamma anoreqarluni arsaaqqap ingerlaannaq allanngortarami ilaanni maani aamma Kosovo-paanimi taanna malugineqartarpoq. Paani ilai silaannarissarfiit imaluunniit kiassaatit anoraanik arsaanik ittartoq. Uani saniani Kjeld Svendsen, 21-16-imik unamminerup immikkoortuani siullermik ajugaavoq. Arnallu inersimasut arsaaqqanik nutaanik tiguseriarlutik misilittariarlutik ingerlaqqissapput. Milka Brønlund soorlu 9-3-mik siuaqqappaluttoq tusaallugu. Tassa 2 minutsit periarfissatsinnik naammassippaat aallartingajalerpullu. Dommeri oqaatigisartagai tassa aalajangersimaqqinnaartarput. Badminton World Federationiminngaanniit malittarisassat malittaqalugit kikkusumik unamminiarnersut taaneqartarput. Taavalu unamminerup ingerlanerani aamma oqaatsisuut atortarniarnersut allaqqallutik. Taakkualu dommerinik pikkorissartitsinitsinni ukioq manna aamma samminikuuaat ilaallu sungujukkuminaattarlugit ilaanni oqaasissatut puigorlugit allat eqqaallugit pisarnikuugamik kisianni malittarisassaqarpoq allanngortinneqarsinnaanngitsumik. Ukua nukappiaqqat U17-it plastikkini aamma arsaaqarput. Kisianni unamminerup ingerlanerani maluginiarsinnaassuarput smasseraangamik arsaaq eqittutut pisarami utertikkuminaattorujunngorlunilu, taamaattumik Albrechtip ippassaq eqqaallatsiarnikuuaa imaassinnaavoq siunnersuutigissallugu U17-it firboltinik atortalissasut. Taakkua inersimasutut sakkortutigaattumik pitsaanerit pisarami. Fjerboltillu atussallugit tulluarnerulersimalluni ulluni makkunani. Massakkut naligiipput, Liam Sager poqutippallaartumik ingerlaannarlu Nikup smasherpaa. Anisillugu. A3. Milkakkut Paninngorlu mameqqammerput, tassanilu Paninngooq siuaqqagallarpoq. Netsimut smasheramiuk Liam siuarpoq. 5-3. 6-3. Sukkavallaartumik ilaanni periaraangamik tassa netsimut inissittoortarpaa imaluunniit qutsippallaarluni inissittarlugu. Anivoq. Aamma uani takuarput Nikup qutsippallaartumik pigamiuk ammut periarfigitittoq. Aappassaanilu Liam smasherlugu iluatsippaa. Tassa Liamip Danmarkimi efterskolernini pinngitsoorani iluaqutigivaa. Aamma siuariarsimasut takusinnaavarput. Siornarni unammisarnerani sanilliullugu. Anivoq. Liam Fussing Rosbach, 10-5-imik siuarpoq. Nukappiaqqat nukarlerni siorna Nico Thomsen pissartanngornikuuvoq ukioq mannalu U17-ini semifinalimi angulluni. Maannakkulli kinguaqqanngillarpoq 5-11. Aleqaatalu ornippaa Julia Thomsen. Aasianni kiorluni atuartoq taannalu APK sinnerlugu unammiartuulluni. Nikup iluarpasinngilaa kinguaqqanini. Unammisut piareerpata tassa aallarteriaannaassapput maannakkullu Liam Fussing Rosbach 11-5-imik aallartitsivoq. Uumalu tullia angutit inersimasut unammissapput, tassani Karl Jakob Thomassen, JBF, Jens Frederik Nielsen, B67, semifinalertut uani baanimi fjernsynikkoortumi isiginnaassavarput. Nico anisippaa. 12-6. Saamiatunginnut inissinneqaraangami forhåndimut tigusaraat massakkut takuarput aatsaannguaq unammisatsinnut sanilliullugu taakkua baghåndimut tiguseqattaaqaat. Tassa forhåndimik tigullugu sakkortunarnerugami sukkanernerullunilu taakkua ukua angajulliornerulaat iluatsittaqattaarpaat. Milkakkut paninnguarlu 14-16, Milka saavilerpoq kinguaqqalluni. Nikup iluatsillugu smasherpaa innuttaata tungaanut 9-13. Iserpoq. Tassa linjedommeri takusaa malinneqartarpoq. Liarmilli Nikup netsimut qutsinarlugu inissitaas smasherlugu. Tiguaa massakkullu 14-10-mik siuaqqalluni. Nikup anisippaa 15-10. Nikup Liam inorsillugu 11-15. Anivoq. 16-11. Salloqittarlugu takisuumeeramiuk Nikup anisippaa 17-11. Niku 12-17. Massakkullu seniani Kent Svendsen finalimut anguteriaannaavoq 20-13-imik siuaqqalluni pointi kingulleq netsimooramiuk. Niku siuaqqavoq, Liam siuaqqavoq, 18-12. Massakkullu saniani Kjeld Svendsen, ABK, U15-ini. Ajugaat 29-nermut anguppoq. Niku netsimut sukkasoorujussuarmik periarluni siuarpoq. 19-13. Milka soorlu 20-18-imik siuarsimarpasittoq. Milkalu arnani inersimasuni finalimut anguppoq, Paninnguaq Davidsen ajugaaffigalugu. Liam Fussing Rosbach første sætimut ajugaavoq, 21-13. Massakkullu 2 minutsit pausersinnaapput. Tassa klubbeqatigiit unammigaangamik nalinginnaasumik sungiusaasoqartanngillat, kisianni aatsaannguaq takuarput Nikup aleqaata ornikkaa. Massakkullu semifinali aappaa angutini nukappiaqqani akullerni U17-ini unammilerput. Ejler Jensen, B67, Qillaq Olsen Filemonsen, ABK. Tassa unammisut piareeqqagaangata unammineq aallartissinnaasarpoq. Taakku 2 minutsit pinngitsooratik naasariaqanngilaat. 20 sekundinngooraangatalu taaneqartarluni. Maannakkullu anden sætimi aallartilerput. Liam Fusing Rosbach første sætimi ajugaariarluni aallartilerpaa. Dommerillu toortaatinik toortarlugu takutippaa massakkut Liami første sætimi ajugaasimasoq. Takissummik saarlugu anisikkamiuk Nico Thomsen 1-0-imik siuarpoq. 2-0. Anivoq. Iserpoq. Tassa Liamip akunnattoorutigigaluarpaa kisianni arsaat iserami Nico siuarpoq. Massakkullu Liamip anisikkamik Nico 4-1-imik siuaqqalerluni. Liamip anisippaa. Tassa aatsaannguaq takuarput takisuuinnarnik saaveqattaartoq Nico massakkullu naatsunik saaveqattaarereerami iluatsitsisaqattaartoq. Massakkulli anisikkamiuk Liam saavilerpoq 2-6. Aamma isertippaa. Tassa massakkut Nico aallartilluarneruvoq første sætiminngaanniit. Naatsumik saarlugu pisaqattaariarami kisianni massakkut Liamik Nicop saamiata tungaanut inissillugu kukkutillugu smasherpaa 3-7-imik massakkut saaverpoq Liam Fusing Rosbach. Anivoq. 4-7. Neriukkaluarluni anisoq kisianni iserpoq. Nico Thomsen. Tassa naatsunik saavertaqattaartoq massakkut takuarput taannalu Liamip qanoq periarsinerlugu soorlu akunnattoorfigisaqattaarami Liam piareqqannginnami aallarteqqissuaa Nicop 9-4. Unammisut aatsaat piareqqaagaangamik tassa aallartittartussaavaat massakkullu Liam 5-9. Tassa Nico naatsuinnarnik Anders Vipsaamik taasagatsinnik takisuumik poriataarpaat Liamilu kukkutillugu massakkullu Nico Thomsen. 11-5-imik siuaqqavoq massakkullu pauserput minutsi. Nicolu soorlu massakkut ingerlariaqqinnissaminut piareeqqaartutut isikkoqarluni arsaat tigullugu Liam utaqqiinnarpaa. 11-5. 12-5. Tassa aatsaannguaq første sætimi takuarput Nico takisuunik saaveqattaartoq taakkualu Liamip iluatsittaarlugit unammineq aquttorujuuaa kisianni massakkut mumiinnerup kingorna Nico naatsunik saaveqattaaleriarami soorlu Unammineq aqunnerulerlugu ingerlasoq massakkullu Liam kukkusoqattaartillugu. Massakkullu 14-5-imik. 15-5-imik Niku siuaqqavoq. Anden sætimi Liami aallartinnerliorpoq. Massakkulli masserlugu 6-15. Takisuumik saavuppaa, Nikullu takisuumik utitsikkamiuk anivoq. 7-15. Takisooq naappallaalaartoq saaveramiuk Nikup masserlugu Liam kukkutippaa. 8-16. 17-8. Tassa tredje sætsimut ingerlanissaat qanilliartorpoq. Pointit sisamaannanngorput. Nikullu tassa naatsunik saavit atornerisa kingorna Liami immaqa puullaaqutilaarlugu pisaqattaariarami siuaqqangaatsiarpoq. Liami 9-18 aamma saavernerlullugu netsimut pisoorpaa. 19-9. Liamip netsimuuramiuk Niku inersillugu 10-19. 11-19. Liami tassa massakkut unammillualeqqissinnaaguni tredje sætsi aallartinnerani malinnaasinnaassaaq, kisianni massakkut Niku 20-qqasoq angujuminaarpoq. 12-20. Takisuumik saaveramiuk. Niku inersikkamiuk. Niku anden sætsimut ajugaavoq. Massakkullu tredje sætsimik unammisussanngorlutik. Første sætimi Liami ajugaangaatsiarsinnarluni massakkut Niku ajugaangaatsiarpoq 12-9-mik ajugaalluni. Massakkullu dommeri apersorpaa arlaannik aallersinnaanerluni. Imaluunniit allarteriartorsinnaanerluni, tassa aajuna ataqaata allarterutissaanut pajuppaa. Unamminerup ingerlanerani paani qimaqqusaanngilaq, kisianni uani pausernerani paani qimassinnaavaat. Kisianni dommeri 20 sekundinngortut nalunaarutiguniuk utereersimasussaapput. Niku soorlu aallartinnissaminut utaqqiinnartoq, kisianni Liami imerlunilu aallarterlunilu pivoq. Tassa unammeriaatsit tassa assigiinngitsut inuit qanoq innaat pequtaatillugit ilai ingerlaannaq aallartikkusuttarput, ilai pause tamaat atorlugu uninngarusuttarput. Siuaqqasut nalinginnaasumik ingerlaannaq ingerlaqqikkusuttarput, ajunngitsumik ingerlanertik atorluarniarlugu, kisianni kinguaqqanikut taanna ingerlariaaseq allanngortinniarsariniarlugu pause atorluarniarsarisarpaat. Massakkullu tredje sæt aallartilivippoq. Niku Thomsen uani saaverniarluni piareeqqavoq. Naatsumik saavissoq. Pissanganassoorlu malinnaaffigissallugu Liamip taanna naatsumik saavertarnera aamma takisuumik saaverpaa isertillugulu. 1-0. Naatsumik saaffiginnittarnerni qanoq periassaneraa massakkut takuarput nitsimooraa. Nikulu 2-0 massakkut sioqqalerpoq. Anisippaa Liammi 1-2. 3-1-imik Niku siuarpoq. Liammi soorlu kittortoorunarluni kitsiani taarserpaa. Tassa ukioq manna kitsiani aaqqissuusartuni maskiinani marlunni hallimiittuuteqarpugut, tassanilu inuusuttuaqqat ilaa uangalu strengilersuilluta sapaatip akunnera pisimavarput, taannalu iluarisimaarneqartorujuuvoq unammisartuninngaanniit. Kittortoraangami ingerlaannaq qiortarlugu kitsia ajoqusinnginnissaa piniarlugu taamaalisarput, massakkullu takuarput Niku 5-1-imik siuaqqasoq. Niku krydsimut anisippaa. 6-1. Danmarkimi firbolti atortaramikku imaassinnaavoq taanna sunniuteqaqataasoq Liammimut. Allaanerujummik arsaq timmisarami. Kisianni massakkut 3-6-erpoq. 4-6. Pattaattut tusaasinnaasagut tassa bane 4-mi unammisut Per la Cour Wall aamma Ian Enoksen. Nuummiut illersuorpaluttut. Tassa Niku naattullu takisuullu atorluarlugit baani angininngortinniarsaralugu Liammimut iluatsittaqattaarpaa, massakkullu 8-4-mik siuaqqavoq. Massakkullu anisippaa Liammi 5-8-mik saavilerpoq. Anivoq. 9-5, 11-mullu pingunik tassa mumittussanngussapput. Pauserlutillu minutsi. Liammi naappallaamik patitsigami ingerlaannaq Nikup krydserlugu inissippaa. Aamma kukkugaluarluni iluatsikkaluarlugu Nikup nitsimut malillugu smasherpaa 6-10-mullu massakkut saajortussanngorluni. 11-6, mumittussanngorpullu. Nico Thomsen siuaqqavoq. Klubbeqatini Liam Fussing Rosbach semifinalimi unamminerani. Nukappiaqqat U17. U17 illuatungaani semifinalertut Ejler Jensen, B-67, Qillaq Olsen Filemonsen, ABK, tassani første sætimi Ejler Jensen ajugaanikuuvoq, massakkullu siuaqqangaatsiarluni 5-14-imik Qillaq massakkut saavilerpoq. U19-inilu Per la Cour Wall 11-eqqaarnikuulluni pausernermi kingorna massakkut aallartittulerput. Uanilu aallartiliivipput semifinali malinnaaffigisarput. Nico Thomsen. 11-6-imik siuaqqalluni saavissooq. Anivoq. 11-5, 7-11. Naappallaamik Liamik inissittoraangamiuk ingerlaannaq. Ingerlaannaq smashertarpaa naappallaaraangami. Liamilli Nikup saamiata tungaanut inissilluarluni qitippaa 8-12. Tassa suli. Ai. Nitsimut tutsillugu qulaatsillugu iluatseqqinnaarlugu Niku 13-8 massakkut siuarpoq. Tassa aatsaannguaq takuarput Liamip sakkortuumik smasheraa taannalu utertikkuminaattoriusarpoq plastikbolti atortillugit. Arsaaraq eqilluni sukkasoriumik tukkiartuaartarami. Aamma Nikup taamatoqqinnaarpivaa massakkullu 14-9-mik siuaqqalluni. Dropperlugu Liamip krydsimut anisippaa. Anivorlu. Saniani unammisut unammersuataarput Ejler Jensen. Finalimut anguteriaannanngorpoq siuaqqalluni. Anivorlu. Ejler Jensen, B-67. Ajugaanniutivinnermut anngorpoq. Massakkullu Nikup anisittoorlugu Liami 10-16-imik saavilerpoq. Naappallaamilli saaverlugu Liamip smashingaa, Nikup smashingaa Liamip anisippaa 17-10. Pointit sisamat. Soorlu kittorpallattoq. Anivoq tassa. Nikup arsaat eqqornerlullugu kitsiani kittorpaa. Tusaaneqarsinnaasarpoq eqqornerlunneqaraangami. Kitsiaq kittoraraangami. Sakkortulaartoriummik ukua inuusuttuaqqat strengilersortitsisaramik eqqornerlulaarlugu tassa kittortoortarput. Kitsianiit taarsinnikuugamiuk Nikup misilaartippaa, ajorinnginnamiuk Niku aallartitsissaaq. 11-17. Oj. Iserpoq. Liami saavissoq 12-17. Anivoq. Tassa arsaat tukkaangami linjedommerit nalunaartussaappoq qanoq ilinersoq. Ai. 13-18. Tassa suli pissanganarsisinnaavoq unammineq. Taamannak Niku kukkuseqattaarniaruni ingerlaannaq naligiilersinnaapput. Arsaarlu ajortikkamik taarserusullugu Niku piumasimavoq. Arsaarlu aana alla. Atornialerpaat. Dommerillu misileqqaaqquaat kisianni nalinginnaasumik misilinneqartarpoq aallartinnginnermini, taamaattumik pisariaqanngikkaluarpoq misileqqinnissaat kisianni. Niku inissilluarlugu 19-13-imik massakkut siuaqqavoq. Naatsumik saarlugu. Baghåndimik, baghåndimut inissillugu Liami B Piareqqinngitsoortoq kukkutippaa massakkullu ajugaanniutivinnermut Niku anguteriaannanngorpoq 20-13-imik siuaqqagami. Anivorlu Niku Thomsen U17-ini aqagumut finalimut ajugaanniutivinnermut anguppoq. Liam Fusing Rosbachilu bronzenanniuttussanngorluni. Liamillu unammissavaa Qillaq Olsen Filemonsen. Nikullu Ejler Jensen, B-67-iminngaanniit unammissallugu. Massakkullu unamminerup tullia. Tassaassooq angutit inersimasut. JBF-iminngaanniit Karl Jakob Thomassen. Unammissavaa B-67-imiit Jens Frederik Nielsen. Jens Frederik ippassaq kvartfinalemi Sequssuna Fleischer Schmidt unammersuarnikuuaa. Ajorsarfigalugu tredje sætimi. Aamma illuatungaani Karl Jakob Thomassen aamma unammersuarnikuuvoq, tassani unammillugu Nicky E. Nathansen. Pissanganassaarlu siorna finalertoq Jens Frederik Nielsen Karl Jakob Thomassenimut qanoq pissanersut. Tassa Karl Jakob ukiuni kingullerni peqataaqqittalersimasoq. Inuusuttuarallunili badmintonertarnikuuvoq JBF-imi. Ukiuni arlalinni badmintoninngeriarluni aallarteqqinnikuuvoq. Sungiusarluarlunilu Bent Andreasenikkut Ukatu Christensenilu sungiusaqatigisarlugit massakkut semifinalimi anguttuuvoq. Uanilu dommeriussooq Hans Boasen Nuumminngaanniit, taanna Islandimi dommeriutittarnikuuarput ukiuni kingullerni pingasuni Iceland Internationalimut peqataatittarlugu. Tassa dommerit aamma unammisartutulli sungiusartussaagami pikkorissiartorniarunik, taamaattumik Islandimut peqataatittarniarlugit aalajangernikuuvugut ukiut arlallit matuma siorna, ukioq mannalu aamma Gotlandimi Island Gamesertoqalerpat dommerinik marlunnik peqataatitaqassuugut. Karl Jakob saaverniarluni aalajangerpoq. Taavalu Jens Frederik uani qaninnermiinniarluni aalajangerluni. Massakkullu 2 minutsit periarfissaqarput patittaanissaminnut. Linjedommeriussapput Pele Jeremiassen. Aasianniit angalaqataasoq aamma dommeriusartoq. Taava illuatungaani linjedommeriussooq Nuka Amassen. Ukioq manna dommerinik allagartartaartut ilaat. Aqagu saavedommereqarnissaa ilimagissavarput. Dommerit takuminaatittaramigit ingasammik tuupilertoqartillugu qutsippallaamik imaluunniit kitsiaqqummut sammisumik aallartitsisaqartarnersoq. Singlemi taanna ajornartorsiutaarpiarneq ajorpoq, kisianni tuupilimi malunnaqutaasinnaasarluni. Taamaattumik dommerit taama amerlatigitillugit linjedommereqarnissaa eqqartornikuuarput ullumi pisinnaasoq. Seniorni ilisuttoqqat U19 Ernst Mario Dahl B-67 3-2-mik siuaqqavoq Angutivik Berthelsen KS11 unammillugu. Angutivik Tirstrup Idrætsefterskolemi efterskolerpoq. Siornalu pissartaalluni aamma Arctic Winter Gamesimut peqataanikuuvoq. Iserpoq. Ippassaani Pelle Kurval unamminikuuaa ajugaaffigalugu taamaalillunilu semifinalimut puljemi 1-iulluni ingerlaqqittuulluni massakkullu Ernst Mario Dahl massakkut Nuummiusoq unammillugu 4-4-mik naligiipput. Per Lacour Wall, Ian Enoksen unamminerani massakkut 11-4-mik Peri siuaqqavoq. Hans Boesenip allagartaatinik tigunngitsoorsimagamigit allagartarsungaartoq aappaluttorlu aariarlugit inikkiartoqqilerpoq. Tassa takutitsinerluttoqaruni dommeri periarfissaqarpoq allagartamini taasissalluni. Taannalu sungaartoq siulleq pointimik akeqanngilaq kisianni takutitsinerluttoq nangeqqikkuni aappaluttumik amusisinnaavoq, taannalu pointimik naleqarpoq. Taava referee qernertumik allagartaateqartarput. Taakkulu ajorsartitsinermik kinguneqartarlutik. Netsimut patittaanerit imaluunniit arsaaqqat ajortisaarinerani imaluunniit akeqqaminut arlaatigut akornersorsuillutik oqaaseqartaruni imaluunniit iliuuseqartaruni taakkua allagartasungaartut atorneqartarput. Ukioq mannalu ataasiinnaq taamanikkut pineqartoq uanga takuara niviarsiaqqani akullerni unamminermi niviarsiaq ataaseq kukkuseqattaarluni netsip patittaaramiuk dommerip sungaartumik takutitsiffigivaa. Uani baanit tunuani issiapput Sebastian Bentsen Danmarkimi atuartoq, issiaqatigivaalu Nuno Bent Andreasen Ilulissani SPS-imi atuartoq. Ukiut arlallit EHBF-iunikuuvoq, taassuma siornatigut SAK-minngaanniit badmintoneriartarnikuulluni. Tassa Benti Ilulissaniinnini iluaqutiginikuugaa takusinnaasarparput unamminerup ingerlanerani, kisianni ukioq manna semifinalimut angutinngilaq. Tassani massakkut unammilerput Karl Jakob Thomassen, JBF, Jens Frederik Nielsen, B-67, Karl Jakob aallartitseqqaalerpoq. Anivoq. Karl Jakob 1-0-imik siuarpoq. Aatsaannguaq unamminermut sanilliutissagaanni tassa ukua sivisunerusumik arsaq ingerlatittarpaat. Arsaq firbolti aamma atorneqartarami allaanerusumik ingerlasarami. Jens Frederik netsimooramiuk 2-0. Tassa arsaaqqat misilaarsinnarlugit baanit eqqaani piareeqqapput taarsernialerunik. Iserpoq. Landstræneri maaniinnera iluatsillugu videolioqattaarnikuuvoq, taakkualu videoliat programmimut nuullugit unamminerit assigiinngitsut qanoq ingerlasarnersut takuneqarsinnaasarput. Tassanilu unammisut nalinginnaasumik qanoq utertitsisarnersut takuneqarsinnaasarluni. Taktikkiliornermi pingaaruteqartarpoq nalunngissallugu unammisoq qanoq utertitsisarnersoq. Danmarkimilu pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarmata Anders Antonsen inuusuttuarannguaq 19-iinnarnik ukiulik aperineqarami oqarsimavoq Jan Jørgensen teqeqquninngaanniit tamaninngaanniit qanoq utertitsisarnersoq nalunagu. Unamminermiut takuarput Anders Antonsen Danmarksmesterskabimi pissartanngortoq. Kaaliaakuk kusanarluinnartumik saaverpoq isertillugu. A4. Massakkullu anisippaa. Jens Frederik 5-4-mik siuarpoq. Takusaarluni. Kaaliaakuk sakkortorujummik masserlugu 5-6-imik saarnialerpoq. Takisuumik saaverpaa. Iserpoq. 8-5. 9-5. Pele Kuavai finalimut annernissamiut pointi kingulleq. Periarfissaqaraluarpoq. Arsaarallu isertoq massakkut Jens Frederik. 10-5-imik siuaqqavoq. Pele Kuavai U19-ini ajugaanniutivinnermut annguppoq. Kaaliaakuk kukkugami massakkut Jens Frederik siuaqqavoq 11-5 minutsilu periarfissaqarlutik. Sebastianlu sumut inissittarniarnera Kaaliaakup ikiorpaa. Illuatungaanilu Frederik Elsner klubbeqatini Jens Frederik Nielsen ikiorlugu. Jens Frederik ajunngitsumik ingerlasutut nalilertariaqarpoq taamaattumik allannguutissaanik eqqaanarpasittumik eqqaasaqanngilaq Frederik kisianni illuatungaani nitsimoornerullugu narluinnartunik soorlu misiliitikkusukkaat Sebastiankut Benttilu. Tassa taakkua videoliat isiginnaarlugit malunnarsisarpoq Jens Frederik narluinnartumik massertartoq. Qaqutigoorjuk krydsimut inissittarlugu. Kaaliaakullu aananitsi attorlugu arsaaqqamut attortillugu Jens Frederik siuarpoq 12-6. Nalinginnaasumik taakkua qanoq pisarnersut ilikkarsinnaagaanni atorluarsinnaagaanni tassa siumut takorloorneqarsinnaasarpoq arsaaraq sumut pisarniarnersoq. Vi skal lige gøre opmærksom på, at I ikke må tage billede med blitz. Nitsimooriaraluaraa qulaatinngitsooramiuk. Jens Frederik anisippaa. Tassa Kaaliaakuk akiulluartorujuulluni ingerlasorpoq, arsaarallu ajorneraamiuk taarserpaa massakkullu 7-14-imik saartussaalluni. Skaali Jaakup amerlasoorujussuit inornarsinnaagaluartut iluatsittaarlugit Jens Frederik kukkutippaa. 8-16, 8-14. Frederik Elser, B-67, mod Henrik Jensen, B-67. Dommer, Esajas Petersen. Inersimasut semifinalernissaat taava aallartilerpoq Jens Frederik Elsner aamma Henrik Jensen. Jens Frederik anisikkaa. Henrik Jensen Kangerlussuarmiuunikuuvoq ukiuni arlalinni Nuummi najoqalernikuulluni. Danmarkimilu qaffasittumik badmintonertarnikuusoq siornatigut tusaamavarput. Pissanganassavorlu qanoq unammiumaarnersoq. Tassa Jens Frederik pikkoriffigaa nitsimut qanittuaqqani inissittarneri. Takuarpullu Jens nitsimoornerani Kaali Jaaku nitsimut tutsittoorai massakkullu Jens Frederik 16-imik siuaqqavoq. Jens Frederik qutsissorujukku arsaat tigusaramiuk nitsimi utertikkuminaattoriusarpoq massakkullu siuarpoq 17-imik. 18-9. Piareeqqaffigalugu iluatsikkaluarpaa massakkut Kaali Jaaku masserfigalugu 10-18-iminngaanniit saavilerpoq. Periartarnini allanngulaarlugu qeqqata nalaanut saamiata tungaanut smasherlugu inissikkamiuk Kaali Jaakup qulaatinngitsoorpaa massakkullu 19-10-imik Jens Frederik siuaqqalerpoq. Kaali Jaaku sinaanut anisillugu. 20, sæt bold 10. Jens Frederik første sætimi ajungaavoq 21-10. Jens Frederik sukkasuumik periartarnini atorluarlugu. Unamminerup immikkoortuani siullermi ajugaavoq. Massakkullu Frederik unammileriarami Carsten Jensen klubbeqatini ornippaa. Jens Frederikillu ippassaaniikkunnilu soorlu skuuni ippigisaarlugu pinini aaqqissuuttarai. Massakkullu pauserneranni Sebastiakkut Benthilu Kaali Jaaku ikiorpaat. Kaali Jaaku qasujaallisarluni arpattarnikuunini eqqaavaa. Tassa Ilulissarmiut Bror Madsenikkullu Taatsi Pedersenilu aamma sungiusassaqatigisaramikkit Taatsikkut Broralu massakkut peqataasinnaannatik ilaanngillat. Qanittumi meerartaarnissartik pissutigalugu. Massakkullu 20 sekundinngoramik aallarteqqingajalerput. Jens Frederik Nielsen aallartitseqqaassaaq. Uani ungasinnermi. Anivoq. 1-0. Kaaviaakut krydsimi krydsimut iluatsippaat Jens Frederik naappallaalaamik krydseramiuk. 1-2. Nitsi attorlugu naappallaarami. Jens Frederik 3-1. 4-1. Tassa Jens Frederik qummuinnarsaarlugu arsaat inissittaarpaa. Arsaarlu oqisimagami taarsigassanngorsimavoq. Takusinnaasatsitullu Jens Frederik sukkasuumik periartaaraluarlugu massakkut anisittoorpaa. Kaaviaakut 2-4. Kaaviaakut anisikkaa 5-2. Anivoq 6-2. Kaaviaakut naappallaamik qummooraa ingerlaannaq Jens Frederik masserlugu. 7-2. Tassa dommerimmi misilittagartuut dommeriugaangami malunnartarpoq nipituumik pointit qanoq inissisimanersut taagortarneri. Hans Boasenikkut Hans Lyberthilu Islandimiittarnertik iluaqutigalugu ingerlalluartorujussuartut taamaatillugit massakkullu Jens Frederik ammuinnavik ingerlavoq. Iluatsippaa massakkullu 8-2 siuaqqalluni. Angutivik Berthelsen, KS11, finalertussanngorpoq unammissallugu Pierre Kurvel. Unammeqqaaramik tredje sætimi ajugaanikuulluni pissanganassaaq. Aqagu aamma ajugaaqqissinnaassanersoq. Kaaviaakut Jens Frederik naatsumik saaverneri ajornartorsiutigivaa qanoq iliussillugit. Takisuumeraangamik ilaanni anisittarlugit ilaanni naappallaaraangamik Jens Frederik ammoorlugu iluatsittaramigit. Uanilu takusinnaavarput Jens Frederik Nielsen 11-2-mik massakkut siuartoq. Kaaviaakkullu qanoq pinissani kiortikkusunnani Sebastiakkut Benthilu illuaqquai. illuatungaanilu Carsten Jensenip Jens Frederik oqaluullugu. Jens Frederik tassa massakkut ingerlalluartorujussuusoq taasariaqarpoq. Iluatsikkasutani iluatsittarlugit illuatungaanilu Kaaliaakku qanoq akissanerlugu soorlu ajornartorsiutigikujullugit qaqqiniarsarisoq. Tassa uani allanngortikkaluarpaa nitsimut utertillugu. Jens Frederikilli nitsimut uterteqqikkamigit, uterteqqikkamiuk Kaaliaakku piareqqanngitsoorluni inersippaa. Uanili anisippaa Kaaliaakkup 13-2. Anivoq 14-2. Jens Frederik nitsimut qanilluni. Tunuatungaani inisittaraluarai. Kaaliaakkup takisuumeeraa isertoq. Jens Frederikip arsaq taarserusukkaluaraa aallaqqaammut Kaaliaakkup itigartikkaluarpaa kisianni arsaq ajorsimagami massakkut taarserneqarpoq. 3-14. Kaaliaakkullu takisuumik salloqittariaqaraluaraa anivoq massakkullu 15-3-mik Jens Frederik siuaqqavoq. 16-3. 17-3. Siorna finalertut finalimut anguteqqinnissaa tassa massakkut ilimanartuinnarpoq. Anivoq. 4-17. Tassa uani takusinnaavarput Jens Frederik nitsimooraangami Kaaliaakku atsittukkut tigusaraa illuatungaanili Jens Frederik nitsimoorfigitikkaangami qutsinnerusoq tigusaraa taannalu Jens Frederik iluaqutigisarpaa sukkanerusumik tigusaramiuk uanili kukkulluni anisittoorpaa. Kaaliaakku 5-18-eqqavoq. TV på TV. Hvad? TV på TV. Jeg ved ikke, hvad jeg har aftalt med dem. Jens Frederik kukkugami. Arsaq taarsilerpaat 6-18. Ukualu piareerpata unamminerit kingulliit marluk aallartissapput. Anivoq. 19-6. Unamminerit tullii U19 herredouble semifinali marluk ingerlatissuagut. 20, matchbold 6. Jens Frederik ajugaanniutivinnissamut angutilerpoq. Maannakkullu Jens Frederik Nielsen aqagu ajugaanniutivinnermut anguppoq. Karl Jakob Thomassen 21-6-imut n-sætsimut ajugaaffigalugu. Karl Jakobulu bronzenanniutissanngorluni. Semifinali aappaani Henrik Jensen aamma Jens Frederik Elsner. Unammineranni Frederik Elsner første sætimi ajugaavoq, anden sætimilu aallartingajalerlutik. Uanilu U19-ini doublertussat kissasserput. Ernst Mario Dahl, Angutivik Berthelsen. Aatsaannguaq unammeqqammermik piareerpata herredoubli semifinali marluk aallarteriaannanngussapput. Tassa ukioq manna Nuuk Imeq unammisartunik imermik tunniussinikuupput, Pisiffik naatitanik unammisartunik tunniussinikuulluni, taavalu Tele-Post akeqanngitsumik hallimi wifi-eqartitsivoq internetsimut attavilertitsilluni. Taannalu internetteqarneq Facebookikkut live-inik aallakaatitsisaqattaartut maluginiarpagut. Iluarineqartorujuuvorlu aamma ukioq manna siullerpaamik Cup 2000 atorlugu unamminerit aqunneranni ingerlaannaq unamminerit naqinneqaraangamik internetsikkut takuneqarsinnaalerneri malinnaanitsinni iluaqutaasarput. Isiginnaartut Ilulissarmiut. Pilu Lundblad. Una nikorfasoq aanaartoornermi kingorna badmintonertarunnaarnikoq kisianni ippassaq oqaloqatigillatsiarnerani qilanaarluni isiginnaariarnissaminut maaniillattaarpoq. Siornatigut landsholdini peqataasarnikuuvoq aamma arsartuni akuusarnikuulluni inuusuttuaraangallarami. Aajunalu Sequsuna Fleischer Schmidt. Doublemi semifinalimi bronzenanniunnissamut massakkut inissittoq. Pia Kuavik finalimut singlemik annguttoq. Dubilimi unammilerput. Jørgen Geisler, Angutivik Berthelsen unammissapput. Taakkua Danmarkimi efterskolemi atuartut. Inuusuttuaqqat Danmarkimi atuartut periarfissinikuugatta peqataanissaanik klubbertik sinnerlugu peqataasinnaanngorlutik. Taavalu inersimasut landstrænerit piukkunnaatilittut taasai landsholdimullu akuusinnaasutut nalilerneqartut kattuffimminngaanniit peqataatinneqartarput ukioq mannalu Sara Lindskov Jacobsen aamma Sebastian Bendtsen Danmarkimi atuartut senioriullutik kattuffik sinnerlugu maani peqataapput, Sara Lindskovilu finale marluk angunikuullugit ataasikkaarnermilu marlukkaarnermilu finalertussaalluni. Uani dommeriussaaq Christian Degn. Ukioq manna Islandimi dommeriutitatta ilaat. Ukiorpaalunni aamma dommeriusarnikoq. Unammisussat Ian Enoksen, NBK, Eigil Christensen, Tennisklubben, Angutivik Berthelsen, KS11, Jørgen Geisler, JBF. Illuatungaani semifinalissapput Ernst Mario Dahl, Per la Cour Weyl, B67, Paataq Peter Frederik Jensen, Nukaaraq Motzfeldt, Paataq B67-imiit, Nukaaraq KS11 Kangaatsiaminngaanniit semifinalertussaallutik. Linjeni nakkutilliisuussapput Pele Jeremiassen, Aasianniit, illuatungaani Flemming Nielsen, Ilulissaniit. Tassa ullumikkut unamminerit kingulliit marluk aallartilerput. Aqagulu qulinut unamminerit aallartissapput. Kingusinnerulaartukkullu toqqaannartumik fjernsynikkut aallakaatitsissalluta. Bronzenniunnerit siulliuteriarlugit ajugaanniutivinnerit tullinnguutissavagut. Unamminerit tulleriiaarnerit mixed double, dame double, herre double, dame single, herre single. Taamannak ingerlatissavagut U15, U17, U19 seniorillu. Taava taakkua piareerpata inersimasuni takutitsilluarsimasut taavalu inuusuttuaqqani takutitsilluarsimasut toqqarneqassapput. Sungiusaasullu holdlederillu dommerillu toqqaanikuupput. Ullumilu piareerpata taakkua kisinneqariarlutik aqagu nalunaarutigineqassapput. 2 minutsit qaangiuppat aallartittussanngussapput. Ilimagisatsinniit unamminerit sivisunerulaarsimapput. Kisianni aamma semifinalimi ammuttut ilai unamminerit arlallit ingerlattaramikkit utaqqisaqattaarneq pisarpoq. Maannakkullu aallartilerput. Uani qaninnermi Eigil Christensen, Tennisklubben, Ian Enoksen, NBK Nanortalik, ungasinnermiissallutillu Jørgen Geisler, JBF, Angutivik Berthelsen, KS11. Illuatungaani semifinalertut aappaat maani qaninnerussapput Per la Cour Wall, Ernst Mario Dahl, illuatungaani Nukaaq Motzfeldt, KS11, Peter Frederik Jensen, B67. Paani kingullermilu suli angutit inersimasut ataasiakkaarnermi unammipput Henrik Jensen, Frederik Elsnerilu unammisoralugit. Jens Frederik Nielsen finalemi angutereerpoq. Massakkullu aallartipput. Angutivikkut Jørgen Geislerilu siuarput. 2-0. Uanilu issiaqatigilerpara nunanut allanut tigusaasoq Rune Svenningsen, tikilluarit. Velkommen, Rune. Tak, Michael. Og tillykke med din finaleplads. Jo, tak. U15 semifinale. På den ene side Jørgen Geisler og Angutivik Berthelsen, som går på efterskole i Danmark, og på den anden side Ejgil Christensen fra Tennisklubben Qaqortoq og Ian Enoksen fra Nanortalik. Nu fik du sagt U15, Michael. Ja, U19. Ja. Du havde en samling i efteråret, hvor du så Jørgen og Angutivik. Ja. De var med på seniorsamlingen. Vi havde en seniortræningssamling, og der var Jørgen og Angutivik, de var med, fordi de går på efterskole. De var med cirka halvdelen af tiden, og der var de med som sparring. De gav den gas og ville hellere være til træning, end de ville tilbage på efterskolen. Kan du se en udvikling på, fra du så dem i november til i dag, 5 måneder efter, hvordan efterskoleopholdet det har givet dem noget i forhold til badminton? Det synes jeg helt bestemt. Jeg synes, begge drenge har udviklet sig. Man kan godt se, at de har spillet meget, og de har fået en ekstra boldsikkerhed. De har også fået tillært sig nogle trickshots. Men klar forbedring. De er klart blevet bedre. Og så begge drenge, de slår rigtig, rigtig hårdt. Tassa uani aatsaannguaq eqqaavai salloqittaallutik patitsisarnerat Danmarkimi atuarnermini ilikkarsimagaat aatsaannguaq takuarput Angutivik Berthelsenip droppertuusaariarluni takisuumik inissikkaa unammisani salloqittarlugit. Tassa Danmarkimi atuarnermini atatillugu ukiarmi novembarimi inersimasumik katerisimaartitsigatta uku inuusuttuaqqat Danmarkimi efterskolertut sungiusarnermut affaani peqataatinnikuuagut taakkualu taamanerniit massakkumut siuariarsimasut Runep eqqaavaa. Uanilu aamma takusinnaavarput sakkortooriummik periartartut. Aamma ilai GUX-imut qinnuteqarsimasut tusaamanarpoq. Taannalu maani GUX-imi uanga sungiusaasuusarama qilanaarivarput kattuffimminngaanniit taamannak GUX tigulluarneqarnikuummat massakkuugallartoq. Milka Brønlund kisiartaalluni tassani atuarpoq aamma taassuma siuariarsimanera ullumikkut takunikuuarput. Der er nogle af de unge, som har søgt på GUX i Nuuk på idrætslinjen. Og det bliver spændende at se, hvor mange der er, der bliver optaget. Et af kravene, det er, at de får en udtalelse fra landstræneren. Jeg ved, du har sendt en del udtalelser rundt. Ja. Og det bliver glædeligt at få nogle flere på holdet. Vi har Milka på morgentræning tirsdag og onsdag som den eneste i dag. Og det bliver rart at få nogle flere, vi kan spille med og spille nogle forskellige konstellationer. Helt sikkert. For min position, så vil jeg selvfølgelig gerne have så mange som muligt, der træner så meget som muligt. Jo mere man øver sig, jo bedre bliver man. Og jo flere, der øver sig, jo bedre bliver rigtig mange. Og så vil niveauet generelt i grønlandsk badminton, det vil højnes. Vi kan se en spiller som Milka, der har været med på den her morgentræning og har haft ekstra træningspas i løbet af ugen. Hun har været i en rigtig, rigtig god udvikling, og er det stadigvæk. Så det er spændende, hvem der kommer ind, og hvad de her ekstra morgentræningspas, de vil kunne gøre fremadrettet. Tassa aatsaannguaq takuarput arsaaqqamut taama tigusigamik Aakelip misilikkusukkaluarpaa kisianni itigartigeqarpoq arsaaqqamut misileruneqarnikuummata. Taamaattumik arsaat taamaatsillugu atuinnarpaat massakkullu Kujataarmiut 6-15. Ian Enoksen aallartitsilerpoq. Joorup ammukanneq inissillugu iluatsippaa 16-6. Imminut qanoq sivisutiginersut naluara kisianni aatsaannguaq takuarput. Akornanni inissinneqarami nalornisoorlugu kia tigussineraa tiguneqanngitsoortoq massakkulli. Massakkut Jan Frederik Elsner nunatsinni pissartanngorniunnermut finalertussatut annguppoq, tassanilu siorna unammisani Jens Frederik Nielsen unammissallugu. 21-17. Soorlu taamannak 21-10-nngikkuni anden sætimi angaalluni Henrik Jensenimut. Massakkullu ukua inuusuttuaqqat angajulliit 20-7-imik siuarput, Angutivik aallartitsissaaq. Tunuani toorlu Søren Brønlund, KSL-iminngaanniit angalaqataasoq, taava illuatungaani Michael Abelsen, NBK-minngaanniit sungiusaasuat. Massakkullu første sætimi ajugaapput Jørgen Geisler aamma Angutivik Berthelsen, 21-7. Sungiusaasualu ornippaat. Det bliver spændende til festen. Jeg har gjort alt klar. Saniani inuusuttuaqqat semifinali aappaani massakkut Pelle K. Wahl, Ernst Mario Dahl, 19-8-mut siuaqqapput. Han har det princip der, Henrik, han ikke siger tak til dommeren. Henrik. Henrik. Åh, okay. Han har gjort det, han har lige gjort mig to gange. Også nu her. For skam. Hvorfor ikke? Rune, mens du har været her, har vi snakket lidt om udvikling i grønlandsk badminton. Og snakket om, hvad vi skal lave de næste par år. Hvad har du af tanker om ungdomselite og seniorelite? Jamen, jeg har masser af tanker. Overordnet set, så har vi en god gruppe ungdomsspillere, vi har en god gruppe seniorspillere, og vi skal gerne så meget ud som overhovedet muligt. Vi skal ud og vise fanen og spille en masse turneringer. Og forhåbentlig udvikle os. Det er i hvert fald drømmen, og det er det, vi rigtig, rigtig gerne vil. Vi er gode, og vi er godt på vej, og vi er i en god udvikling. Og den skal vi blive ved med at have. Og på den måde, så skal vi ud og spille nogle turneringer. Vi havde et hold, der var på Island i vinter, hvor du var med. Og der drillede vejret desværre, så vi sad vejrfast i Kulusuk en dag og kom for sent til turneringen. Og efter de gældende regler, så fik I ikke lov til at, eller spillerne ikke lov til at deltage i dublerne, selvom de var kommet frem. Og det var super ærgerligt. Ja. Men vi havde Dati Pedersen og Sara Lindskov i turneringen. Ja. Hvordan klarede de sig på den? Jamen, de klarede sig ganske, ganske godt. Altså, Sara, hun vandt hendes kamp i kvalifikationen og gik ind i hovedturneringen. I hovedturneringen, der møder hun en pige fra Norge og spiller egentlig en fornuftig kamp. Det var en kamp, som Sara, hun taber, og efterfølgende er Sara træt af det, fordi det faktisk er en kamp, som hun godt kunne have vundet. Sara ramte ikke helt det niveau, som hun, det topniveau, som hun har. Og så taber man altså internationalt til de her spillere, hvor kampen er tæt. Det handler også lidt om, at det er lidt uvant at være ude internationalt. Og det er god erfaring at få med. Og næste gang Sara kommer til at stå i sådan en situation, jamen så har hun det med i ballasten og ved, hvad der hun kan gøre i sådan en situation. Vi håber på at sende et hold igen til næste år. Og vi har snakket om, om de skal over Danmark i stedet for over Grønland. Men det må tiden vise, hvordan og hvorledes. Vi havde to dommere med, som vi har nævnt tidligere. Det var Hans Borsen og Christian P. Dein. Og vi får god ros for vores dommere, når vi er afsted. Og det er også en del af de ting, vi har snakket om i forhold til udvikling af badminton i Grønland, at vi skal også have noget dommerudvikling. Fordi dommerne, de er lige så meget på, som spillerne er. Og det kræver lige så meget træning og turneringserfaring, som det gør at spille. Og derfor så har vi valgt at sende dommer til Iceland International for tredje år i træk, og vi har haft dommer til Arctic Winter Games. Og i år har vi også to dommere, der spiller, eller der dømmer til Island Games på Gotland. Der bakker jeg dig fuldstændig op. Rundt omkring til turneringerne i udlandet, der er spillerne, de laver små finter og små tricks for at vinde nogle små marginaler. Og dem skal dommerne også være opmærksom på. Og det bliver de, når de bliver udsat for det ude til turneringerne. Der er der nogle ting med, at spillerne prøver at lave overhåndsserv. De prøver at trække tiden og lave nogle taktiske kneb, nogle beskidte tricks. Og dem skal dommeren helst slå ned på. Vi satser på at have linje- eller servedommer på i morgen. Vi har så mange dommere til GM i år, at det bliver der plads til, når vi spiller finaler. Men ellers er det ikke noget, vi har spillet med indtil nu. Men ellers så snakkede jeg lidt tidligere om i udsendelsen her, at de grønlandske spillere får stor ros af dem, vi har på besøg fra Danmark i hvert år. Dommerinstruktører og landstrænere. I forhold til, hvordan de opfører sig, både under og efter kampen, men også hvordan de opfører sig i forhold til spillere i Danmark. Ja, det kan jeg kun bakke op om. Der bliver gået til den, og man vil vinde, men samtidig er det med god stil. Altså, man accepterer et nederlag, og man accepterer den dom, som der bliver dømt fra enten dommer, modstander eller linjedommer. Der er fair play, og jeg har set spillere, hvor dommeren har dømt inde til spillerens fordel, men egentlig har overrulet dommeren selv og sagt, nej, det var faktisk ude. Og dermed givet pointen til modstanderen. Så der bliver spillet fair play her, og det er rigtig dejligt at se, samtidig med, at der bliver gået til stålet, og man vil vinde. Og der kan vi se her, at Angutivik og Jørgen, de fører nu 11-7 i andet sæt, efter at have vundet første. Og nu er Søren Brønlund over og hjælpe dem på vej, og på den anden side, der har vi Michael Abelsen fra Nanortalik over at hjælpe spillerne fra Sydgrønland. Og det vi også har snakket om, mens du var her, det er vores trænere og trænerudvikling. Og der har vi sendt en henvendelse til Badminton Danmark for at høre, om de kan hjælpe os med at få noget træneruddannelse op at stå. Men hvordan er det ellers med i forhold til trænerniveau og de spillere, der er at gøre med, i forhold til, hvordan det var, da du startede for et par år siden? Jamen, først og fremmest så de spillere, der er her i dag, og som spiller, de har alle sammen fået rigtig, rigtig meget hjælp af de trænere, der nu er rundt omkring i klubberne. Så stor cadeau til alle de trænere, der lægger utrolig mange timer. Dem skal man huske at værdsætte som de frivillige, de nu engang er. Jeg synes, trænere såvel som spillere udvikler sig. Og træner såvel som spiller har mod på at lære og blive bedre og opsøge viden. Og der har vi også vores nordatlantiske projekt, som vi har nævnt nogle gange, hvor vi sender trænere og spillere til samarbejde med Færøerne og Island. Og der har vi en tur den 7. til 13. august, hvor vi sender fire trænere og otte spillere afsted. Og nogle af de trænere, der har været på tidligere, de får nogle gode spillere, blandt andet Angutivik Berthelsen fra Kangaatsiaq. De har haft trænere afsted nogle gange. Og det er en udvikling, vi gerne fortsætter fra forbundets side. Men der er også nogle andre tanker i gang med regionale træningssamlinger, hvis det er, at vi ikke kan få noget fra Badminton Danmark, men også Shuttle Time skolebadminton, som vi har kørt et par gange, en gang i efteråret og en gang her i vinteren. Vi kan nu se, at Angutivik og Jørgen, de fører 17-8. Angutivikkut annguanisiminnut qanilliartuaarput, uani Joorup takisuumik serveeraluaraa Ianip ammooraa. Angutivik inersillugu massakkullu 9-17-imik kinguaqqallutik. 10-17. Tassa ukua unamminerit naammassippata maanngaanniit aallakaatitsineq naammassissuarput, ukua unamminerit ullumi kingulliummata 11-17-imik kinguaqqallutik kujataarmiut aallartilerput. Joo, nitsimooraa 12-17. Ivoq. 13-17. Nej, det tror jeg sgu ikke. Tassa pointilersuineq una atuutillugu tamatigut pointeqartitsisarami. Kukkunerit akisoorujunngortarput uanilu aningaluartoq. Akilip allertooramiuk 18-13-imik Angutivikkut siuarput. 19-13. Pointit marlunnik pissarsisinnaagunik Angutivikkut Joorullu finalimut angutissapput. Ej, for sat. Hvad nu? Sprang der nu et eller andet? Nej, for Ramte det ind i stolpen? Nå. Godt. Hvis det kun er en halv. Tassalu Angutivik Berthelsen, Jørgen Geisler, 21-13-imik anden sætimi angaallutik ajugaanniutivinnermut angupput, bronzenanniutissallutillu Ian Enoksen, Eikel Christensen. Illuutungaani unamminermi Paataq Jensen tigilluni dommer issiaviata sanianittumut tulluni anneqaluartoq massakkut aallarteqqilerput. Pele Kuavaalikkut 9-14-imik kinguaqqasut første sætimi ajugaasimasinnaarlutik. Taamaalilluta ullumi semifinaleminngaanniit aallakaatitsinerput naanialissuarput. Neriuppunga amerlasuut malinnaasimassasut aqagumullu taamannak qilanaartuusilaarsinnaagatta KNR TV-mut kattuffimminngaanniit qujanarpugut.